Dhiëëu Aguany Agöric, Dhiën ë Dääu, Bɛ̈ɛ̈r Acɔ̈r, Agut Gööl, Agut ke ye Diöör Nhiaar, Cäŋ ke Ler. Aye nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔŋ pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai ku wɛŋ jɔt, mɔc cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wël, la thii wun bï la muɔny. Nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔn pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai ku wɛŋ jɔt, mɔc cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wël, la thii wun. Ayo nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔn pac wir. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai ku wɛŋ jɔt, mɔc cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wël, la thii wun bï la muɔc wël. Wo ka cï thiëëk nyïïr ke pan Biöör wun dït, berku thiëëk nyïïr ka jaŋ kuur aya. Wo ka cï thiëëk nyïïr Pawuɔi, nyïïr ke Pawuɔi ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Nyan bɛ̈ny ŋa ye thiaak ku bï paanden ye cieŋ. Wɔ ye thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔc wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai ku wɛŋ jɔt, mɔc cin acie döŋ, wɔ man kï yen nya kɔ̈k nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wël, la thii wun bï la muɔc wël. Aye wëŋ kama ëbɛ̈n. Wëŋ ë wɔ la koi, mɛi ma jöŋ thii, wun dït ma kɔ̈k wël. Wëŋ acï tik jäl baai. Ë lɛc ku nuɔɔm Nhialic da thiɛɛi, Nhialic kɔc piɔ̈u wala jik, yïn cuku leec në pɔ̈c cïn wɔ pɔ̈c wën akɔ̈u, ku cuku cool në yïn Nhialic athiɛɛi, ku cuku bɛ̈n ë ɣän wääc cï wɔ ke cath, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum ca wɔ cath apiɛth. Yïn ca la wala jik në ye luɔi kënë ŋic cï wɔ guëër thïn. Aca lɛɛc në yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, buku gɔl ë yïn awala jik, abuk a lueel thïn ëbɛ̈n akän ke yïn bï jɔŋdït dur bï tɔ kenë wɔɔk, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Kënë ka ba lim tɔŋ wek wedhie wek kɔc ëbɛ̈n. Wek cuk ke welcome, wek kënë kɔɔr ba ke päl wɔɔk. Raan ba cɔɔl manë, raan bï wo bɛ juëc ke mɛn wo ni. Kuɛny Gäräŋ Atɛm. Ke Nhialic, ɣɛɛr Bishop Joseph Aleu Kek. Wek kɔc ke Nhialic, ŋɛɛr Bishop Kek, Joseph Aleu, ku jɔl abun ŋɛɛr, abuna yen mac luaŋdan ë Kërëthina. We cak ke loor, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kɔc cï guëër, cï cɔ̈tda, cï piŋ, acak ke loor aya. Kɔc ke Rwanda, ruääi kenë ɣɛn kedhie, cï cɔ̈r cak ke cɔɔl, wala cɔ̈r paan Gäräŋ Atɛm Aleu, cï ke gam thok, we cak ke welcome rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wek kɔckuɔ, në kë wën cï wänmääth Agɔk cï lueel, pälkï wok awänyda. Lanë dhaman jɔ wo gɔl man, ë dhaman alë bï piɔ̈ɔ̈th ke kɔc alë bï ke jam, bï ke kajuëc lueel, yeŋö cöl kɔc, yeŋö yïn, ye bï kɔc bɛ̈n rëër, ku riëëc ëbɛ̈n. Ka kɛ̈ɛ̈k tɔ̈u wepiɔ̈ɔ̈th kedhie, aya ke wɛɛc wei wepiɔ̈ɔ̈th. Ku lokku në kë yen bï wo, cï raan cie wuɔ̈i, pälkï wok awänydan, ku abï Nhialic abï geer. Kënë yen ke lëu ba lim tɔŋ week. Në kë ba jɔ lueel, kë kääc ɛn thïn wala kë cal ɛn week, ee mïth ke wämäth Majaŋ Gäräŋ, Majaŋ Gäräŋ Atem, 2008, yen ka cï Majak acïn bɛ̈n paan Jiëëŋ, ku bï bɛ thiëëk. Tiŋde bɛ thiaak, cɔl Adhiën ë Col Duɔm, ë nyan Ajuŋ, na Diaŋ, cɔl paan Deŋ ë Tui. Yen ke tɛ̈nde kakën. Në ɣɔn cïn ye thiaak, acï bɛ̈n rëër ku jiël monyde, agut bï ku process looi, ku leer. Acï Nhialic acï lɔ miɔɔc në ka thiike, acï gäm mïthke ke dhïc, acï ke lɔ. Kënë amir wo piɔ̈ɔ̈th. Kënë. Yen acï Nhialic ku cï miɔɔc, ka ye lueel yïn lɛɛc. Kënë yen ka cal ɛn week, ku yen ka cɔl paan Gäräŋ Atem week, ku ye paan Atem alëu. Yen adhiëëu aya, acï këpiɛth bɛ la tak kenë mony paande. Acïkï lueel mïth abuk ke bɛ yiën kɔckuɔ, ku ka buk keek bɛ la waan tɔŋ keek bïk bɛ yök ke rɛ̈ɛ̈r ëtën. Kënë acï wo piɔ̈u miɛt aya, ye täŋ yic, täŋ piɛth cïkï tak aya. Acan wo kɔc tɔ̈ tën man, wo yï röt yök wo tɔ̈ rökï. Ku na be paan tïc man ë Australia ku America, ayok ke bɛ la lueel keek acï jɔ bɛ mɛi arëët. Ajɔ bɛ mɛi arëët, ana cï tik lɔ mat kenë monyde, ku gɛm wook. Yen alɛɛc aye gäm raan, ëna wën ë man en ë cɔl Jɔk, Jɔŋ ë Kuir Jɔk, ë muɔny Adiaŋ. Na nɔŋ raan ŋic Atem ë Kuir Jɔŋ ba ye ke wën ë wun, tiŋ thiin de wun ë mal en, ë cɔl Kuir aya. Yen ka cï wën ë mel en acï nyuɔ̈th nya. Ku be raan nyan kuai aya, ku wo mïth nyan kuai. Ku aluel ajäl lɔ tërë nënër. Ku aluel jäl lɔ tërë nënër, raan cɔl Dän Acuɔth, Cuth Akör. Go lɔ ku thiic Majak, ku lueel nënër, nɔŋ nyan ca yök tën, ku nyan nyan kuai. Akaar ba lel cök. Ku nënër lueel ke yen, alë bï ya tiŋdu. Agut cï man, ë tiŋ thiekic arëët. Wek kɔckuɔ, kɔc aa röt leec. Yen acï kɔc nyuc thaŋ cït thïn, ke lazim bï raan raan reec, bï raan cï ruääi ke yen bï leec. Dhiɔm de wämäth ee dhiɔm piɛth. Ee dhiɔm piɛth. Dhiɔm de wämäth ee dhiɔm piɛth. Ke an, lueel ke dhiɔm piɛth, wo cï rëër wën yen, wo cï cieŋ wën yen. Alipen, ku bɛ̈n agut cï ëmɛn, acïn kë cuk piŋ tɔŋ en. Ku acïn kë cuk piŋ tënë nyande. Ee kënë ayen piath, na në këpiɛth acï rɔt gɔl abac, anɔŋ të yen jäl thïn. Amen. Na në këpiɛth bï rɔt looi, anɔŋ të yen jäl thïn. Ee kënë ayen lueel ake ë dhiɔm piɛth. Run wään anɔŋ nyan thiin dït cɔl Adhiëu, tɔ̈ në wɔ Adhiëu. Adhiëu jɔt rot. Nyan thiin dït ca nyuc. Yen ë jäl ku le tɔŋ en, ku le ke neem, alë ke lueel kɔc kɔ̈k wek aa wek abï bɛ̈n neem. Atïŋ na ɣɔn ke lueel, ëmɛn cïn ye jɔ cäk rin ke nyandiɛ̈, aka bï bɛ̈n rëër kënë ɛn. Ka bï bɛ̈n rëër kënë ɛn. Na ɣɔn, acï bɛ jɔl a lɛ̈k nyande, ku le nyande bï bɛ lɛ̈k tiŋdiɛ̈, ku jɔ bɛ lɛ̈k ɛn. Ku ajɔl yen ke ruääi kën, acïn këde arëk pën ë ye, acï bɛ lɛɛr ka nɔŋ run kën yen paan cɔl Thika. Ë wään jɔ mïth ke bɛ̈n thïn, ŋɛc cïn ye bɛ jɔ mär kën. Agut cï nya thiin ëmɛn, aye lueel ëmɛn cï paanda bɛ̈n an dhuk thïn. Kën wek kɔckuɔ, ayen piath bï kɔc röt aa leec. Däŋ aya lɛc an Nhialic. Ɣɔn thiɔ̈k ɛn en ë tïŋ, wo cï nïn dɔm, adɔmku nïn, adɔmku nïn, ke kɔc ëbɛ̈n, wo kɔc ɣɔn thëëi, cam bïk nïn baai. Adï ye kɔc ye nïn baai, ke kɔc ŋuën kɔ̈k aake cï bɛ̈n. Wo bɛ̈ɛ̈r lɔ̈k bɛ̈n, ku yïk jɔt mïth në ɣël ayic. Jɔt mïth, ago jɔt awɛɛr jɔ pɔ̈l, jɔ kɔc kaat. Ë të wënë, döt yeth aa kɔ̈k bï bɛ̈n, go Nhialic go wëlic. An, jɔ yuɔ̈p telepun, ë Thuraya ka ye luui ɣɔn, anɔŋ Thuraya diɛ̈, ku Thuraya col Majöŋ Col. Go kë cie lɔ kedhie. Na wën, ke wël Nhialic yic. Go bɛ̈ɛ̈r, go kaar, go le mïth cuat wei. Abï mïth jɔl a jam, wo kï tën, wo kï tën. Lakin, ë kënë, acï bɛ piath dhuk kɔc yïn, ku nïn kɔc, ku Thuraya diɛ̈ acï jai aya. Can a kɔɔr bï riääk ë kööl aya thiëëc. Na ɣɔn miɔɔr duur kɔc jɔ bɛ̈n, bï Giyadat Sultan, ku cɔl Matuɔr, Matuɔr Thuc. Ɛn tïŋ, go bɛ̈n cï nɔm, wok aa ke ɣɔ̈k nïïm, taban wok wën ya wok ke thiëëk, wok ke thiëëk aa ke ɣɔ̈k nïïm ka. Acɔk bɛ̈n kë jɔ guiir, lueel tïŋ ka dï riääk wään, lakin acïn Nhialic acï bɛ wëlic, acïn Nhialic acï bɛ wëlic. Fa jɔ lueel bä lɛ̈ŋ jɔ kɔc lɔ̈ŋ, jɔ ke guiir ka wën loi rot, lueel Nhialic ke. Kënë yan guiir kënë, en a nɔŋ kë cïn Nhialic kuɔny yïn ë thaŋ, ë ka ye lueel ë. Kënë, acän Nhialic leec, akɛ̈c en ë ayök, akɛ̈c en ë tïŋdan yic. Ëmɛn yan kɔc cɔɔl, ee buk Nhialic bɛ leec mïth ke wämäth, ku ke buk tiiŋ de wämäth aya, kë piɛth ee tak bï jɔl thok, bï cïï bï riɔ̈ɔ̈k nɔm, kɔc aa cï ke ya riɔ̈ɔ̈k nïïm. Acä bɛ piɛth arëët, ke many kuɔl nɔŋ alök bɛ̈n ku miit kɔ̈u ciëën, yï bɛ miɛt wei. Acän paan tï, atɔ̈ ka piɛth thïn, ku kärac atɔ̈. Ka piɛth wo bɛ̈n kony tïn atɔ̈. Lakin acï kërac tuɔ̈l ë tï ka, ka mit ke wei ka piɛth wo kony. Moc thïn. Moc cïn duɔ̈n thïn. Wï mama Apat, tëdu akääc cï tëdu. Yen ka yɛn ë lec aya, ago juak aya. Yen ka lɛ̈k wek kɔc ke baai, kɔc cïn të dïït bä lɔ thïn. Ee kë bï thïn, ka bï. Ku yen, yen ke wɛ̈tdiɛ̈n yen lëu ba lɛ̈k wek, ku bï jam bï jɔl a tueŋ. Amï kɔc tɛ̈n në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen wän mäthda Kueny Gäräŋ, acuk leec arëët, wek kɔc Karatina. Yen de kë thiin ka ba tääu ëmɛn, wɛ̈t thiin ka ba mar, wɛ̈t wën kuek kɔ̈u. Can wo dui wo gup wo ka kɔc wën cï gam. Ku acie thok ba jam, ku acie jam këdiɛ̈n. Yen ade wɛ̈ɛ̈r cï lueel wën man adï yen wek ka wek kɔc Karatina. Wɛ̈ɛ̈da, ku ya cï jäl ë thöny yic, an kääc ë thöny de kanitha man. Ku ya lueel wek Kërthanoi wedhie, biäk ku biäk, we yak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Apiɛth, can bï wo guëër, ku man en këpiɛth, këpiɛth aye röt nyɔ̈ŋ ë wël. Ku na luel ke jɔ piath, kɔc ka jɔ jam arëët, ke ka ruɔ̈n ku wo tɔ̈u tɛ̈n. Kënë ke ba looi man aya, yam rɔt nyɔ̈ŋ. Ku të yen Bible, na cie jɔl abɛ̈ɛ̈l, ke të yen Bible en ka. Wɛ̈t ë Nhialic në yeköölë, atɔ̈ në buŋ de Mathayo. Mathayo 14, ku bï kuɛn gɔl në cök 13 ku 14. Mathayo 14, yïn raan muk buk, ku bï kuɛn abä gɔl në cök 13, 14. Go mïthii bɛ̈i, bï cin bɛ kän keek, ku lɛ̈ŋ. Go kɔc piööc ke ke waai, ku Yecu jam, ye pälkë mïthii, ku duɔ̈kkë pën ka cït keek, ke ka cieŋ në paannhial. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ëköölë mïthii, ku mïthii piööcden, ku la tueŋden, atɔ̈ kenë kɔcdït, tënë ke ye wo mat thïn. Aye African lueel lë, alueel yen, ee ɣël abën, aye jɔt acän bï mɛnh thok piɔ̈ɔ̈c. It takes the whole village to raise a child. Mɛnh thok. Aye kɔ̈k acïn maar thïn kedhie, lömku wän wutic. Meth alë bï dhiëëth, na cï nyin pɛl ke leer ë wut, abï wut piɔ̈ɔ̈c, ku ka piööcë, ku na yök ke loi kërac, ke ka luel ka cie ye, acïn ë tëde, acï aa ɣël abën ke. Ke wëi le, Nhialic leec në ye thaa, në ke mïthii ke, ku manden, ku jɔl a wuɔ̈nden, në kë cïk tääu, lɔ keek mïth, abï ke lɛɛr, bï ke la piëëc Africa, në konëden cin, ku jɔl a panɛ̈ɛ̈rden cin, ku dhiënden. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɔ ku wɔ African, ayok cie lon piɔl ë kën, ë lon. Ŋe cɔɔk de kɔc ŋuɛ̈n kuɔ wën cï bɛ̈n, Nhialic kenë week. Ku jɔl a week wedhie. Të cï kënë, yen ke ye raandït kɔɔr, raandït Africa, acän bï mɛnhde bï piɔ̈ɔ̈c, bï lɛ̈k të ben pïïr. Mɛn kawaja nɔ̈k kɔc mïth cï tui. Në dhöl kënë lueel ka ye mïthkï, ë ka ye ke jɔt bïk aa kakë në dhöl kuc. Ku na cä ye moth, ke yen ka. Lueel Anyanya, wɛ̈ɛ̈r cï ke kuɔ̈i, acï ke kuɔ̈i afɛ̈ɛ̈m, bä ril athiääk ke ye. Alueel aye muɔɔth cï bɛ̈n ke tëk. Ku jɔl askeri bɛ̈n ke la nɔŋ awën la köt. Ku lok jɔ gäm taya, jɔ cök deny piny ku gäm taya, ku awën dït arɛ̈ɛ̈r, go cin looi ëlë. Acï taya acï gam, acï rutu, taya askeri. Go muɔɔth tëk, go lueel, ɣäi, le jur cɔl jiɛc, le ka cie jur ke cuëëc. Alueel raan ka bɔ̈ ku jɔl luiit jam awën dït, ku awën dït ŋic thok, go jam de kum thok. Ŋic, ku cɔk jɔ cie yen, ke kën ke ya yic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. So, kaamdan ë mïth ku akɔɔr bï thiɔ̈k. Në Yecu lueel aduɔ̈k, ë cak mïthii bɔ̈, yï ŋa ke ye ke yɔ̈ɔ̈k? Aa kɔc dït, cak mïth. Acän këpiɛth alë bï la tuɔl në buk kɔ̈k. Piɛth ë technology, të ŋic yïn kë kɔ̈k, të ŋic yïn lɔŋ duɔ̈ɔ̈n dïlic. Ku na kuc yen, ke yïn dïn ë lɔŋ ye racë, ku lok le yïn nyaal wei. So thämku, mïthii aye Nhialic ke cɔɔl. Door cï bɛ̈n meth acuk bɛ muk acï thäny Nhialic. Ke ka cï lëu. Ku yen aya, duɔ̈kkë dɔ̈ŋ wei, ku luelkë bï kanitha ke jɔl a mac, bïku kanitha në cökkuɔ, ŋa bï wo mïthkuɔ lëu mac. Bïku wɔdhie kanitha, ke bï wo mïthkuɔ lëu mac. Abuk ya taak ku loiku, ku kënë yen ke la tueŋ de baai. Ee meth ye göl, ku na ye miäk köl cï kërac. Na cï kuɛ̈i bɛ̈n nhial, ke raan dït acï kuɛ̈i bɛ̈n nhial. Man acäk tïŋ. Na ye wut, acï wut wuɔ̈ɔ̈r nyin, wun ë kɔc kuc käŋ, acï wun ë kɔc ŋic käŋ wuɔ̈ɔ̈r nyin, ke community ye yiëndë. Area. Area. Ku na ye kɔc ŋic käŋ ke cï juëc, ke community ye piath. So thämku në kaamdan ë mïthkuɔ ku Nhialic. mɛ̈rku në mïthkuɔ, ku mɛ̈rku në Nhialic, the community abï piath. Wɛ̈t bän thök, ee raan ka tɔ̈u kenë mɛnhde, ku mɛnhde na nhiɛɛr arëët, cï mɛnh nhiɛɛr wok mïth wok, cï mɛnh nhiɛɛr wok ke mïth thii, cï mïth bɛ̈n, ku cï mɛnh nhiɛɛr wek we mïth. Cï mɛnhde yɔ̈ɔ̈k ku luel yïn, kë lɛ̈k ë paan cɔl Armenia, yen ke looi rɔt, yen ke tɔ̈u ë raan kenë mɛnhde. Na ɣɔn, ke kë cɔl hurricane, ee yom dït në piɔ̈u la tööc, piɔ̈u la tööc thar wïïr abäk dït yic, bï ke deŋ, ku bï ke yom, ku bï ke piɔ̈u ke bei. Aye bɛ̈n ke thööc, yak ɣöt aye ke bɛ̈i thaap bei. Ku na cie dhuk lë, ke yï ɣöt, ku raan ëbɛ̈n aye dhuɔ̈k wïïr. Yom ɣɔn bï en paan cɔl Armenia. Go raan 300,000, go nɔ̈k në dikike 3 yic. 300,000 ke raan go nɔ̈k dikike 3 yic. Kë cï rɔt looi mɛnh thiin wën, acï lɔ thukul. Wun acï puɔth, aɣɔn jɔ wun ta, go lööny piny, aŋic thukul ë mɛnhde, ku ka ŋic të yen nyuc puɔthil tɔ̈u en thïn. Ku yen acï yomdun ë but, ku ɣöt kɔ̈k ku ŋö acï nuɔɔi ë nhom, aka cï rac ë nhom. Aɣɔn bɔ̈ jɔ ɣoi, go lööny piny ku le käkken ke wëny de piny le ke kɔɔr. Ku bɔ̈ ku le thïn, të ɣɔn yen ɣön ɣɔn yen tɔ̈u mɛnhde thïn ke thukul ke class den, ye wei. Go ya dɔm në kɔc raan kë wën cï guëër kɔc nɔŋ mïth, ku luel yen acïn kë bɛ looi aa thou. Päl, malë, go cie gam. Go raan piny wei në 38, 38 ë nïn kedï? Ee köölë, let's say, wën miäk, 12. Agut alɔ akɔ̈u, 12:24. Ku agut cï miäk thëëi, 38, ku be thɛɛr kɔ̈k lɔ ke rou. Na ɣɔn jɔ cop, go wëi jɔ gur nyin ke kakë wën wëi en keek, jɔ gur tuk dhiëm. Go mɛnhë go luel, Baba. Go luel ke ɣɛn mɛnhdiɛ̈. Raan töŋ cï mïth ke 14 bɛ bɛ̈ɛ̈i, mïth ke tɔ̈u ë class. Yen ke cɔ̈ɔ̈k de Nhialic, kaamda në mïthkuɔ. We mïth, akɔɔr bäk ya nɛŋ trust ënɔŋ kɔc dït kuɔn, märkuɔn, ku wärkuɔn, ku walɛ̈nkuɔn, ku kɔ̈kkuɔn, bäk ke ya gam cï man ye mɛnh. Ku bï kɔc dït aya në biäkden, bï ke piɔ̈ɔ̈th aa guur lɔn kënë ke mɛnhdï, aba kuɛ̈ɛ̈n, ku ka ba ya kony, ku ka ba wëi alɛ̈th, ku ka bän pïïr ë cɔ̈k piny. Yen ke ya la tueŋ, na ye ŋɛɛŋ ë gam, ke kɔc ka lɔ. Yen, we mïth, we nhiaarku keek, yen ë nɔŋ decision aa looi parent acie mïth ke ke looi yen. Mɛnë, we kɔc dït, we Nhialic leec, wo tɔ̈u në luɔi, gamkë wɔɔk ë ya bäkë wɔɔk aa piŋ. Ye ka bï pïïrdun, ka ben dït, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Juba, Anglican Church of South Sudan. Aye, rin awä jɔ cath ɣɔn, aŋa wä rin jɔ ŋor ke luɛl ke, an cɔl Agɔɔk Amɔl Akec. An man Karatina. An jɔ bï tiɔm Manyɔŋ Deŋ Kuɛr. Ka ye rin. Aye. Raan kënë yen raan loi wɔ tënë. Wok man wɔ cï piɔ̈u jɔ dhur da wɔ dhie can Bible ë ba lɛ̈k piɔ̈u piny wek kɔc kuɔ. Acɔ man jɔ bɛ̈ny tɔ̈ ke cï cuɔl. Ke raan bɛ̈ny piɔ̈u jɔ tɔ̈ tan tɔ̈ en paande. Ëna tɔ̈ dït ke wɔ bɛ̈n can ë raan bï jɔk piɔ̈u nyin ŋa buk jai. Na de din dɛ̈ duɔ̈ɔ̈n ke piɛth cï rɔt looi bï ya tɔ̈u. Ka bï ya ker ku luel wɛ̈tdu. Ke man ë thaar awɔ jɔ da. Na bï dït jɔ tɔ̈u ke wɛ̈t ŋa bɔ̈. Cï bɛ lueel na bï lɔ. Ku lɔ bɛ̈ny jɔ lɔ. But acïn nhiaar bï yen ke piŋ. Ku raan kënë akɔɔr ku bï thiin tɔ̈ ke, abï lueel. Yen ke tɛ̈nda abun aya ca muɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cä bac ku lɛc ka ca ke muɔ̈th Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cï thaan deer ke ke bï an tën aca muɔ̈th rin ke Nhialic. An cï kamaan ke bɔ̈ ɣän wääc aca ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen mïth ke Nhialic. An tɔ̈ wut tënë, an cï dɔc bɛ̈n, ke atɔ̈ wut tënë, ku an cie lɔ käŋ yiic. Ku ka ye lueel alë, yïn bï diëëc tëde thodït. Yɛn thiinë ka bï lɔ, kë thiinë acɔn kë tɔ̈ taxi abï lɔ, ke luɛɛl aɣeec, an bec, ke luɛɛl aɣeec, an bec, an kën kɔn lɔ community. Community na an ɣɔn bɛ̈i an wut tënë, ee riɛnde dɛ̈n da leer ka lui welcome, thiɛl Nhialic pïïr. Yen ke të cän bɛ̈n la thïn, ke ya bɔ̈ riɛnde col, col da leer. Yen ka lui welcome ke ɣɔc. Acï wo bɛ̈n lɔ marum alëu ke ye lë bï wo. Yen ke të cän community bɛ̈i yök, athiɛɛi Nhialic pïïr. La ye köölë, ke ya lë cie göök we community. An ye diëër määth, an cie diëër arëët. Yen ka ya lë lueel aya. Ku wën yan kënë diëër arëët. Ee käŋ awën, Joseph. Na de, na yïn mɛnhdiën, ye lɔ thukulic, ku yam ya ca ɣo yï, ca be diëër arëët. Acie kënë bɛ̈n looi, an kënë cɔɔl, ku kënë ke yänydï. Yen acï an cɔ bɔ̈, acie dhän week, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke ya bï lɔ lɛ̈yic, acïn raan lɔ leec ke kënë tïŋ, raan lɔ ye leec ke ye tïŋ. Raan ba kɔn leec ke Majaŋdu, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke an Majaŋdu leec, acï wun Atem, akë baat wën, ku ka kë leec. Ke an ë leec, tënë yen thïn, ke të cï të raan ɣɛɛu raan tëŋ ɣɔn, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ke të cï të raan koot akör, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ke të cï të raan rɔŋ dede, yen ka le yen thïn. Ka cuk aa luɛɛl acuɔth yic agut cie kuun, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ya an, awën lɔ tueŋ, kë ya cɔl lɔ tueŋ, ë nyan ë cuɔth ë duɔ̈ɔ̈m. Acï Magaŋ waan, Magaŋ ë kuäär Amerika. Ku ka ye bɛ̈n ke cïn Magaŋ, ku Magaŋ atɔ̈ Amerika. Magaŋ cï kuäär, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔn thiɔ̈k ë ɣöt yic acï waan. Yen ke tɛ̈n de tiɛŋ de wëndï, da Atem, Atem de Deŋ de Kuek, Deŋ de Atem Matu. Acï Magaŋ waan aya. An cï Adeŋ de Manok acä thiɔ̈n, an, awään akön aka ŋic ka ke paanden, tiɔm cï kɔc thun aŋic, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen acïn mïth ke kueŋ na liu abëi. Kë yan, Majaŋdu leec, Majaŋdu ka go leec, wek kak, acï bɛ leec ëtɛ̈n. Ku jɔl a yïn, yïn nyan acɔn aduɔ̈ɔ̈m, man wën jiɛɛm kuek ëtënë, acie wën paandu. Wën ee këde bär, ee wuu. Ee tiŋ cï wuu. Bï ee tiŋ cï wën paandu. Wën paandu ka tem, tem duäät. Ba cɔɔndï ke wëndï rin ke ɛn dhuɔn. Wën paandu. Atem, wën paandu ka tem abïn. Ku jɔl na kɔc kedhie, ee ka wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ku kakë. Ku kuek yen ke wuu, athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke wuu. An kën Majaŋdu akën thɔ̈n thok piny. Kë yan anuɛn an kën Majaŋdu thɔ̈n thok piny. Majaŋdu ee paanda lëu acï jɔl nɔm. Acï jɔl nɔm wïc reek ka ya ke piny ya yic ku ka cäk ke bï tïŋ ya nyin ku ka bä ke tïŋ ya piɔ̈u. Nuɛny reek kakï raan kuruka. Thiɛɛr Nhialic pïïr. Na nɔ ye thön nhial, yen kë ya piŋ, ka jat dhoor ka bï lɔ thïn. Ku man bï a jat dhoor nɔ thïn, ke paanda lëu ayï lɔ thïn. Thiaan Nhialic pïïr ke paanda kuek. Ee ɣön piɛth akën, cï kɔc bï ya tɔ̈u en. Cï kɔc bï ya tɔ̈u en ke ke kɔc kɔ̈k. Na ku cï thaar dɛ̈ŋ, ku jɔ wo bɛ̈ jɔt, ku jɔ kakuɔ lɔ ɣaac, ku jɔ wo ke bɛ̈ lɔ luui. Athiɛɛi Nhialic pïïr, nyan ë cool ë duɔ̈ɔ̈m. An, Magaŋ awël aa lueel, acie Magaŋ de paanda liu ëtök, ee Magaŋ de juöör ëbën. Agut cï bar, agut cï luɛɛr, yen ke të luui kɔc. Ke abï ŋoot ke ala tueŋ, alɛɛc ee këdïït gup. Yïn ba leec, yïn ba leec nyan ë ŋawai, nyan kuai. Kooŋ atem ajathou, ee yïn alɛɛc. Kë yan ë leec, kë ba looi ye ruɔ̈n, yïn bï Nhialic kuɔny. Nɛy bä nïn leec, na nɔm ya, Ke kɔc kadï kaarou, nyan de cool ë duɔ̈ɔ̈r. Ee kɔc ke kaarou, tïŋ kek apiɛth. Yïn bä tëmdu atïŋ, ku yïn bä yär abä tïŋ, ye ŋa kë bï e le, ye ŋa kë bï e thiaak ë tiiŋda yär? Cï kuɛk bï lueel, ka de këthiin de wun, de yen ë wën paandu të wïc cök ëtën. Na wäc nɔɔi rian, ke ye cɔl Mabën awën wɛɛn, ke ye ŋic, ye ŋic ke mɔ̈ŋ yic, thiɛɛi Nhialic pïïr, ee mɔ̈ŋ yic, len awäny looi nhiaar ye thaar ke mɔ̈ŋ yic. Ke thiëëc dɛ̈t ba guaar thïn, ba juaar thïn. Ke ba juaar thïn. Adhiëëu, adhiëëu cök anuɛɛn acuɔth, ka cie ke cök ke lëu, ku ka cak lëu ë yeköölë. Ka cak lëu ë yeköölë. Ke yïn ka lëu. Acie ca jath dhiëëth. Ku ka cie ca macuɔɔth dhiëëth. Ee piɔ̈n. Na cï Majak, të cïn piɔ̈u mit, ke yï mit piɔ̈u ya. Yï rac piɔ̈u, ku rac mit Majak piɔ̈u, ke yïn amit yïn piɔ̈u, ka cïn mïth ke paan alëu bɛ̈ny. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wën thii yam bï kɔ̈ɔ̈c ëtën. Yam bï kɔ̈ɔ̈c ëtën, ku ya kën jam. Ya, na cɔl Teretha. An cɔl Teretha të nïn ë diŋ de duööt. An ë tiŋ paan de kuek paan aliu. An tiŋ de Manyɔɔn diŋ de kuek. Ca lueel ë kɔc kuɔ. Ku ca lueel wën wek wedhie wek cak tɛ̈ bäk cɔk. Wo kɔc kuɔ. Wek kɔc paan aliu. Wo röt jɔ nyɔ̈ŋ, can ke looi ë këda. Kënë, abï dhian tɔ̈ ya. Na rɔt bï bɛ̈n. Na rɔt bï bɛ̈n. Ade raan dït pan alëu. Nyin wën aye nyin ye raan ka cï miɔ̈c yen bɛ̈n cïn bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke wek kɔc kuɔn tɔ̈u në Kenya wedhie, ke wek kɔc dït, ku yak shabab, ku yak kɔc dït ke Nhialic, we cak muɔ̈th rin ke Nhialic. Ku we lɛc kek arëët, në rëër piɛth cäk looi, ku kë piɛth aya ke looi. Ee kënë, ee cieŋ de kɔc tɔ̈ piny pei. Acak ke nhiëër, cak ke jɔ dït ë weyiic, ku Nhialic abï tɔ̈ ke le week, ee cieŋduön ë duɔ̈k ë pän. Rɛ̈ɛ̈k wɔ aya, wo kɔc cïn piny piɛth ë daan tɔ̈u lou. Këdï cï kɔc ë nïïm la kut thïn cï man tɔ̈u ë tënë, ke kɔc ka cɔl Nhialic den, cï man cï wek nïïm aa tënë, ke Nhialic yen acɔl wek ëköön ë miɛt ë piɔ̈u. Në lɔ̈ŋ loi gut tënë, ë lɔ̈ŋ de miɛt ë piɔ̈u, acïn kërɛɛc tɔ̈ thïn. Në ɣɛn an, raan jam, an, raan cɔl David Wɛ̈ɛ̈n ë Deŋ Arɔk, an, muɔny paan Alëu. Tiŋ, Ajak ke wën ë wän mäth, lɔŋdan de paan Alëu. Kë cï tääu, Kë cï kë tak ke yï man Atem ku Majak, acïn mɛn cie tak ku wo juëc mïth ke ke tɛ̈ Amerika tëtui. Wo juëc mïth ke ka rëët. Mïth kuɔ wedhie wo kɔc ŋuɛ̈n ke paan Alëu ake tïŋ atɔ̈u ɣer tɛ̈ɛ̈n. Ku ka cï lɔ thiëëk tënë kedhie, aka lɔ mïth cï man awën cɔl mïth ke Majak tën, yen ke tɛ̈ tɔ̈u ke. Acïn raan cie tak wën lueel ke mïthkiɛ̈n ka bä ke yiën kɔckuɔ, bïn ke la lɔ̈ŋ keek, ku bï ke bɛ la tïŋ gup. Acïn mɛn cie tak, ku ka cï Majak Garaŋ acï tak, ayen kï ke jiɛɛm wo tënë yic. Ee këdhie arëët, yïn man Atem, yïn ca leec arëët. Yïn ca wel bɛ̈i në nɔŋ de mïth tɔ̈ Amerika. Yïn ca wel bɛ̈i. Ku ka thiɛɛi yen ka kɔɔr tënɔŋ wook, athiɛɛi du ka bï tɔ̈ kenë yïn. Në kë cï ke ca tak, abï yïn de dïït de bɛ dhiac ke tak ëkööldä. Ëmɛn wën wo ye lueel, ye wo liec wedhie wën Majak, bï wu täŋ tɛk yen wäär la, arëk acä lueel ake Majak ŋa takä. La tɛk Majak wään ku liu piɔ̈u thïn, ëdï kën bɛ̈n, ëdï kën bɛ̈n, na wek aa muk thuun, wek aa jɔ muk thuun ë arbaye, wek aa cï la dɔm wediäär. Akë kën tik tak, arëk acï moc tak arɛ̈ bï tik jɔ gam bï lɔ tik piɔ̈u. Kënë ka lɛc an yïn, alɛc an yïn, ee yïn ka tak ken, yïn ka tak ë kën wek aa mïth abä ke yiɛ̈n kɔckuɔ. Cïman wën lueel ye la ya yöök man ë ya tëm de Garaŋ atɔ̈u tën, aya lueel akuc guɔ̈p. Ku ke ka aŋ yï leec aya bä bɛ tïŋ guɔ̈p Atem, atɔ̈u kɔc thiic atɔ̈u tën. Athiɛɛk yïn ɣɔn ke tɔ̈u lɔ̈ŋ de cuman. Aka, awek kuc röt wën ë yen. Akënë yen aya lɛɛcdu cä dït arëët. Në ke kɔc kuɔl ke tɛ̈i, ë kɔc kuɔn ke Majak cï ke la tuɔɔc wook tënë, acïn këdë, acï duɔl ë wël acï lueel aka bï yök ke rɛ̈ɛ̈r. Ëmɛn tɔ̈u ke mïth tɔ̈u tëtui, alueel acï ke mïth kuɔ wëndiɛ̈ tɔ̈u tëtui. Ka lɔ aka nɔŋ mïth ka dhetem. Acïn mɛn jam ë thoŋ de këtɛ̈i, ka jam ë thoŋ de këtɛ̈i kedhie. Arëc nyan de limit ŋuan, dhaadu yen ka deŋ tëthiin na rɛ̈ɛ̈r yen ka ye la yen ke ya mɔ̈ɔ̈th nyan de limit ŋuan. Ku ke diëŋ tɔ̈ tueŋ thïn ka kɔ̈k wɛɛc. Yen ka ye lɛɛc de paan de Majak, yen ka ye dït arëët ë kɔckë. Yïn kuek cï man wën jiɛɛm yïn, yïn kuek de Garaŋ. Apiɛth arëët bä la bɛ̈n wään të tɔ̈u yïn, cï man tɔ̈u yïn tënë. Keek, abäk loor ë piɔ̈ndu aya ŋiɛc. Loor keek ë piɔ̈ndu, të cie tiiŋ ë taak ke thiɛk ke arëët. Loor keek acä kɔɔr ku an atem na lëu ke kɔc cï ke bɛ̈i jiɛɛm wok keek tënë mɛn. Acï bɛ a kɔc ke ka Amerika. Abël wei yic, ka bï wok ë lɔ̈ŋ, ka bä thiɛɛida abï ke lɛɛr. Ke wok aya ke cï man ë kën ke woi kɔc ke Kenya wedhie. Kë wën cï lueel aliɛp pän ke wok awäc. Awäc aka cäk puɔ̈n ku wek aya. Cïn kë ye we lɔ̈ŋ jɔ tiët ë thaar ë we tɔ̈ piny pɛɛi. Akɔ̈ndït rɔ̈m jɔ run tën ku jɔ tëëk ala tën arëk alɛ̈k we, agokï kɔc ka agokï jam kedhie në këpiɛth cie kënë. Ku mɛnë cï man jam an, mɛnë yan kï wo nyin tën aluel aca guɔ raan cï gääu arëët. Ku ye ŋö ke cï piny cuɔl? Ku na dït akɔ̈n wën ke ŋɛk jam bï ŋɛk lɔ kɔ̈ɔ̈c në tëdɛn kɔɔr. Ye le yen, acïn këdïït buku tääu tueŋ ke ë lɔ̈ŋ. Buku lɔ̈ŋ mïth ke Majak de Garaŋ ke këdïït buku tääu tueŋ ke wek kɔc kuɔl ke Nhialic wedhie, wek kɔc ke Nhialic wedhie. Ë buku lɔ̈ŋ keek. Akë lɔ bɛ̈l, ka akë lɔ ke dhiëëth ë yom pei yic. Ku yom cï ke ba la bɛ̈n thïn man ke yom pei, manë abuk ke lɔ̈ŋ arëët, buk ke loor ë yom piɛth, buk ke cɔl Nhialic apiɛth, kënë, ee këda wedhie ke wo kɔc ke Nhialic, yen ke ke ba lueel, ku yen ë lɔ̈ŋ, ë ka thɔ̈l wo luɛɛl, yak lɔ̈ŋ, yak lɔ̈ŋ në akön. Aguɔ ke jam wedhie, ku tiëk ë lɔ̈ŋ tiɛɛr wakɔ̈u. Kɔc cï man jam ɣɔn, ë kek ke mïth ke Majak anyï cɔɔr, ku anyï mic, ku an bɔ̈ këtɛ̈ɛ̈n, an bɔ̈ lɔ köl tɛ̈n, an bɔ̈ wën ke ya cïk lɔ bï röör bɛ dhuk, bɛ dhuk ëmɛn, agut cï të bä la tɔ̈c në amï dɔm koon amï thel alë. Kënë ye ŋa yen kë tɔ̈ looi kë cie kënë ke piath ke kɔc dït, bï kɔc dït tɔ̈ thïn. Ku la ye kɔc dït yek diɛɛr cuɔt piny, ke kënë acie piath ënɔŋ keek. Yen, we cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Rin ke kakë wën cak lueel, am kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Uncle, acuk lec arëët. Ë ka wën cï lueel ajën akur wën adu. Ku ee kë cï gam ke bï bɛ̈n looi. Ë ka kënë cï cuɔl ëmanë, ku ka cï bï wak wec arëët. Nyin bï bɛ̈n ëmanë ë naar, naar mïth ke Majak Gäräŋ. Ke Nhialic pïïr. Kɔc ëbɛ̈n, kɔc ë guëër, acak leec, ku acak loor, ku acak mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït Ajik. Ɣɛn a raan kääc ëtën, an, ë jɔm ë Wun ë piɔ̈ɔ̈r ë thuc, ku ka rin ke, wën bɛ̈ɛ̈i an, an bɔ̈ Nakuru wën, an bɔ̈ thaa 11 degika 17. Ŋa bɛ̈ɛ̈i an wun? Wo ke wo kɔc Adiaŋ cï tɔ̈u Nakuru, wo ë 10. Kɔc bɛ̈n tën, ku paan Majak ë dhetem, wo ke bɔ̈ wo 16. Alɛɛc adït, lëŋ wut abëk, ku ye paan alëu, ku ruɛ̈i cï ke cɔl, ke ka ban ke lɛɛi gɔl ë lëŋ keek. Kɔc ëbɛ̈n ɣɛn, anyï bɛ̈n wo group wääc ke rou wek diäk. Wo, anyï bɛ̈n wo wälɛn kën ke nya, anyï bɛ̈n wo wärɛk kën ke nya, ku anyï bɛ̈n wo mär kën ke nya. Kɔc ka tɔ̈u bɛ̈n ëtën. Ke akɔɔr ba looi ke jam wën cä köl cuɔl. Ke kɔc wën tɔ̈u ëtën, aya kɔɔr bäk röt jɔr, wek kɔc Adiaŋ wën. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ke an, kɔc ke cä jɔt röt, ë lɛi Majaŋ Gäräŋ Macuɔɔr. Ku ye paan Gäräŋ Macuɔɔr ëbɛ̈n cï man wën cï kuek jam. Alɛɛc keek rin ke paan alëu, ku alɛɛc keek rin ke Gäräŋ Macuɔɔr. An raan ë tïï, ku an raan dït umur. Aŋic kuɛɛt ëbɛ̈n, ku të paan alëu aŋiɛc, të ka cï guiir ya. Cï man wën cï kuek ke lueel, wo paan Deŋ Tuei. Man wo paan Deŋ Tuei, të thiëëk Majak thïn ë paan Thiöŋ Deŋ. Ku paan ë Thiöŋ Deŋ, ke wook, ke we Adiaŋ, ke koor Adiaŋ acie wɛ̈ɛ̈tda. Ee këdɛn ŋic Adiaŋ. Adekë lɛɛc an week, can nyïïrkuɔ, wuɔ̈r cï kek lɔ thïn, ke ka ye wo kony. A wo kony wään baai kakë riɛl, wo leŋ piny, piny dït, wo leŋ lɔ̈u, wo leŋ toc, wo leŋ baai. Kakë kɔc ke gël, aa mïth ke nyïïrkuɔ. Abëku bɛ̈n röt këc tënë, ke kɔc ruääi wook, gɔl Majak cï man wën Can lueel Amajak aba lec, an cä Adhiëu ca lec. Adhiëu ca kuan paan alëu ka bɛ ku ruɛ̈ɛ̈c cï ke yɔ̈ɔ̈k. Ku Majak, ŋa tɔ̈u lɛi de nhian läŋ wook ë wo Adiaŋ. Majak ayiën cï jiëc. Wään ye wo jai yïn tënë liec ku liec tënë. Ku raan ë ŋë piny lëu. Majak ë paande liec ku liec ba thuɔ̈ɔ̈de. Raan ku yök en ka yök, ke yen raan en cï wär Nhialic ke cï piŋ. Majak, ye guök ke paan Gäräŋ Atem, paan Gäräŋ Macuɔɔr. Baibol can ke muɔ̈th, Baibol aŋic ŋa cöökdɛn ŋic. Ë Korintho 14, gɔl 10 cök 1. Ë Korintho 14 aca bï kueen. Aye lueel, acie a jam liep ke kɔc, awu liep ke malaika, ku cïn nhiëër, ke yïn cï Babilon kök, yïn cï luŋ kɔc bï yïth. Wärë yen ke can paan Gäräŋ Macuɔɔr ëbën, gɔl ë Majak, agut cï kuek keek ëbën, ku paan alëu acak muɔ̈ɔ̈th ë cök. Ka cï bï jam arëët, cän piny cuɔl. Wook kɔc Adiaŋ, wook mïthkua atɔ̈u Nakuru tën. Ŋët rëër mïthkua thïn. Arɔŋ Gäräŋ Thuc, wën ë wälën, wën ë Gäräŋ Thuc. Acï program acï lieu atɔ̈ Nakuru tën. Program ayen mïth ayeke piɔ̈ɔ̈c. Acï ke piɔ̈ɔ̈c ku cï ke thök dhöl ŋuan, ka yeke lɛɛr baai paan ë Jiëëŋ. Wo dhil thoŋ ë kɔc ke Amerika tak ke mïthken bɛ̈ɛ̈i Afrika. Wën kënë Adhiëu jɔt rɔt Deŋ. Run wään thök en dhöl ŋuan, ai lɔ baai, ai lɔ Baliau. Bï rëër Baliau ë lɔ tiit rɔt kɔn thon de jɔ. Ku ke daai ye të nou cieŋ abë aŋic man tɔ̈u en. Ku ka dhiëth röt kei. Aŋic të cieŋ Kuac, aŋic të cieŋ Ayeliel, ku aŋic të cieŋ Bakɛ̈ɛ̈r. Awään cïk ruöön looi ku nuth, aye looi ke ruöön ku nuth. Awään cï dhamandɛn la thöl ka bɛ̈n, alëŋ kööth looi Nairobi tɛ̈n ëmanë, alëŋ kööth liny tɔ̈u ɛn thïn. Ayeku lueel wook kɔc ë tak cï man Majak, ke ka ë kɔc tɔ̈ cï mandan, cä rɔŋ Gäräŋ cïn këdɛn ë tak. Man ë mïth tɔ̈u tënë, aya määrät ke Kenya, ku tïŋ keek, ke yek lueel ë cɔk yen ë tän paanden. Mïth ayek bɛ̈ɛ̈i ke kor, abï ke tënë, ka guiɛɛrden aye looi arëët, atɔ̈u thukul yiic, ku ka lëk baai paanden atɔ̈u. Kam paanden acï kɔɔr keek, cïn këdɛn liu. Ayök röt, ka yök röt cïk piny thou aya. Yeŋa yen ye taak bï ŋɛk lɔ të tɔ̈ man thïn, bï ŋɛk lɔ nyuc rakum ë manic? Bïk lɔ cam ë kuïndan ë tui wään ë cɔk walwal acïn yic thukar. Kënë aye ke lɔ bɛ̈n ke ye röt waar. Aye meth man atïŋ, jël woi wun, ku ee wël en en tɔ̈u, ke mɛnh ë rɔt cɔ̈u piny, ë rɔt lɔ geer. Yen ke ke ye kɔc aɣeer tak acïk mïthken bɛ̈ɛ̈i tën, ke mïth abï thok bɛ̈n ŋic. Wään bï wo Nakuru, ɛn tɔ̈ de cɔk apoda, ŋa bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn acï rɛ̈ɛ̈r Nakuru. Wään woi bɛ lɔ läŋ Adhiëu, ku thiëcku mïthke. Ayok ke thiëc thook ëtök, aye ŋa rin ke lueel ë thoŋ ë Jiëëŋ. Kënë ke an Majak leec. Majak ë ŋe ya raan paande, ye ŋe ya rëëth. Mony baai, ye ŋe ya rëëth paande. Aca paandu guiir, ke paandu ala tueŋ apiɛth. Acuku thiëëc Adhiëu, luelku Adhiëu, Yeŋö ye lɛc dït rëët alë? Go lueel, rëër rɛ̈ɛ̈r raan de tui, alueel an, rɛ̈ɛ̈r apiɛth. Lueel an, cïn mïckëla paandiɛ̈. Ku diɔ̈ɔ̈r röt gam tui, ayen bäk aye tääu paranda yic, ku baŋ ë Majak atɔ̈u ɣöt thac ciëën. Goku lueel ë cök rondu, Nhialic ke yïn. Kë yen tɔ̈u, alɛɛc lëŋ week, we paan Gäräŋ Atem, yïn kuek, nyan acï thiaak ë ɣɔ̈k, cï wook jɔt, akën yic cï man wën cïn e lueel. Ku ka cuk ke jiëc jɔt wään cï ɣɔ̈k lɔt ë cï ke la thïn, awär ɣɔ̈k. Ka looi kuek kek ë run, gɔl 2019, cän aa thiëëk 2018. Aya 2019, 2009. Ke bɔ̈ ke mɔny Adiaŋ, ku ke mɔny paan Alëu. Ka cï ke looi awär ɣöö ɣɔn, ke yïn ë kuek Adiaŋ. Ayan Majak leec tëdɛn tɔ̈ ɛn thïn. Ka cï bɛ lɔ, amï man ë nya, aba nyuɔɔth, dhamandiɛ̈ thök, ku man ë nya yïm rɔt jɔr, ago yï tïŋ guöp. Anyuɔɔc ke. O, abï Majak, abï ka juëc kɛn ŋam ke tiam ëbën. Acïn kë bï thueet paanden, ku acïn kë bï thueet ba thööde. Gutu cieŋë atɔ̈u. Gutu wään ë rëër wo Anyanya yic, wo ke tɔ̈u Anyanya yic. Raan ë ŋiɛc rëër paan Gäräŋ Macuɔɔr ë dhiëëu, dhiëëu Mayär. Ŋa rëër wo tök? Wo ke rɛ̈ɛ̈r tëtök. Ŋa yï miöör ke wun ŋic, ku ŋic miöör ke wä? Raan ë cɔl Mapiöör Thuc ë cɔl Adï rin thii en kɔc cɔl baai. Aa kɔc ŋiɛc kek. Piɔ̈n tɔ̈ ke Majak ë ŋö piɔ̈nden ëbën. Ku piɔ̈n ë paan Alëu, kɔc juëc ke paan Alëu cï wok rëër. Ku abë wo wuör kor. Abë ee lueel akoor ë tui, ku da bï ye lɔŋ Ajuɔŋ ke wundït go. Ayan ë leec arëët, wo ke wo cï raan tiamku, ku acïn nhiam dïït ë dhiën tɔ̈u, ku acïn nhiam ë wut, woi wɛ̈ɛ̈t ayoku gɔl rin ë Nhialic. Ku kɔc dït ë wuör keek, ku kɔc dït ë dhiën keek, ai wɛ̈t en gɔl wɛ̈t lɛc. O ayan we leec, we paan Alëu, aye tëthiin ë cɔl Adiaŋ, woi nïïm röt. We cuk ke wär, ku we cï we wär. Woi röt cɔɔk piny tëthiindan. O we cak leec arëët, wä mi kɔc kɔ̈k abak bɛ bär, anyï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke diäŋdït. Wɔ jam wala tueŋ. Nyan na man cï bä rɛ̈ɛ̈r kɔc guɔ, raan man cɔl jam kënë jam da thoŋ nɔm kënë jam kuɛn Gäräŋ. Yen raan go jiëër man thiëëk, buk kuɛn. Jam Gäräŋ, cï path mɛ̈t en adhil col duɔɔk. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Ee yen, abä rinkiɛ̈ aba ke kɔn lueel, an, ë cɔl Col Dhan Atem, an, Adiaŋ. Ku an, jɔ thiaak kuany, ku Ayath, an, kok adhiëëu, an, kok adhiëën ë Col Duɔ̈ɔ̈k, an, tiiŋ Payath, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Ee yen, wek paan Alëu, we ca ke mɔ̈ɔ̈th arëët, go ya diëër paan Alëu, ku röör paan Alëu, aca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ee yen, abun kuɔn cï bɛ̈n, ye kënë ku ruɛ̈ikuɔ, we ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ee yen, acïn këdït bï ya lueel, ee lɛi, ee kueŋ de Gäräŋ, kueŋ de Gäräŋ ë ŋa lɛi, yen ke wun adhiëëu. Cieŋdɛn cï ke cieŋ, kën adhiëëu, adhiëëu Amerika, ku kueth ëtɛ̈n, alɛɛc can ke, aa yï piɔ̈u rɔ̈mic, ee kënë ke lɛc en abï aa lueel. Kë bï rɔt jɔ looi, ee lɔ̈ŋ ë la ka bï tɔ̈. Mïth ka dhiëëu ke Majaŋ Gäräŋ, cï ke bɛ̈i Apirika tën, aye wo ke Nhialic leec, ke wo la, ku yeku paan ë ya dhiëëu. Ee kënë ke lɛc, ee Nhialic yen ka buk jɔ cɔɔl, bï ke gup pial apiɛth, ku bï ke döŋ nhiaar pial ë guöp. Aa ram na wedhie, Kueŋ Gäräŋ akääc ë nyin yic, acïn këdïït ba lueel. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. Aya, mama da, cuk lec arëët. Ku anhiaar acän ku ba bɛ̈n ëtënë. Na ca mïth ke wën kääc ca ke tïŋ, mïth ke Majaŋ Gäräŋ Macuɔɔr, ke wën paandï kɛn alë ba piɔ̈u miɛt arëët. So yïn, yïn man Atem, o Nhialic kenë yïn, ɣɛn, ke ya kën ca cɔɔl ku ca guɔ bɛ̈n ba këthiindiɛ̈n ba lueel, ka ya tïŋ, röm kenë ɣɛn. So Nhialic kenë yïn ë lɛc, kenë yïn leec, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ke wɔ ye diäär thii cakë yök paan Apirika. So, alɛɛc ayadäŋ, acuku piŋ wën ka cï lɛ̈k yïn, ku ka be ku lɛ̈k yïn ayadäŋ, lë ba lueel në runda, ke wɔ ye diäär thii. So, piny acï cuɔl, ku yen ke ka ba lueel, alëu cɔl dït ca bɔ̈. Anɔŋ din cɛn wɔ ka bɛ̈i tïn kën, ke wɔ ye diäär ke wut abëën, ë din anhiaar ku arëët yen ka bï wɔ yïn welcome, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Can ë bï maar ɛn, ɛn cɔl Aŋkoi Akon Duɔ̈ɔ̈r. Duɔ̈ɔ̈r alääk ɛn, ɛn kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ɛn apiölic, ɛn paan Yuɔɔt, ɛn acï thiaak abëën, paan alëu. So, kɔc wa lony nhial, ai kɔc cï dääp, ke ka lɔ dääp thïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ayadäŋ. Yen ka dït wook. Ake diɛɛr cän diɛɛr week, yen ke cän ë guɔ teem ke wën. Ku ka nɔŋ paŋdɛn cï gäm en ku piny alɔ ke col. Ku raan kuc guɔ̈u apiɛth bï tïŋ ke piny ɣer. Yen kï kënë ë cɔl Atem, Atem Gäräŋ Atem. Yen ka dït. Wook, wook wathii, ku raan dït wook acɔl Akuɔl, ku jɔ lɔ ye cök. Ku lɔ wämäth tiŋ, ku ja bɛ̈n. Ke yen atɔ̈u baŋ Camal, lɛ̈i Adhiëu, wään yen tïŋ en, ke yen Atem akuc mïth ca gup wɛ̈ɛ̈r. Ku akuc mïth ke Majak gup. Amɛn wo jɔ mat ke wo thura, ku yeku paan Atem alëu, kɔc tɔ̈ kedhie akuc ke gup. Cï man tɔ̈ Jɔŋ Kueer, kɔc kedhie acïn raan ŋic guɔ̈p. Ee jɔk alök thiaak, ke kuc. Acï nyin nɔm dhöl, man jɔŋ Ajak adït acïn dït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ku ye cak ŋɔ̈ɔ̈th, kanitha yï cak ŋɔ̈ɔ̈th. Acie kɔc dït ë baai ŋɔ̈ɔ̈th. Acie lɔŋ acak ŋɔ̈ɔ̈th. Ku ye cak leec arëët ë guëërdun. Ë lɔ̈ŋ teth, yen ke jɔ abɔ̈. Yen aa raan cï dac cieŋ wei. Akɔc juëckë, ku ayï dɔɔc dït awën jam ëtën, cï ma wën, da tën yen dït, aya yöök, wën jäl an, awään ke run 7 dun ke thiɛɛk ke yen. Run ke 7, ke wään an ke yen ke thiak. Agut mama Kenya wac, awään ke döŋ run ke 8, run ke thiak ke yen. Ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k. Yen kë wek kɔckuɔ, alɛɛc. Ë Nhialic abuk bɛ̈n dhuɔ̈k lɛc, ë mïth ke wänmääth cï bɛ̈n. Aca ke kuöc, ku le mïth ke dhiëëth ë tui. Raan ëbën acïn raan ŋɛɛc kɔc ke paan Atem na lëu. Raan ë tɔ̈u lɔŋ ë cï man, ke duɔ̈n aa cɔl mɔ̈tëmär. Fa yen, ëmɛn, an cï bï a mɔ̈tëmär an bɛ̈n kɛn. Fa adhil aduɔ̈m, Adhil Acol Aduɔ̈k, alɛɛc arëët. Laanu kë cï taak ëtën, ee kë piɛth arëët. Ye cuɔl arëët. Na cï dac guɔ lun, ee dï ca jam, ke man kɔc kɔ̈k abï lɔ. Wek cak leec, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. Amin. Majök. Majök Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ Atïŋ, Atïŋ Alu, Alu Atïŋ. Wek bɛ̈t pan Alu. Gɛrɛŋ Majök, Majök Atïŋ, Atïŋ Alëu, Alëu Atïŋ. Wek bɛ̈t pan Alëu. Alëu Majök, Majök Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ Atïŋ, Atïŋ Alëu, Alëu Atïŋ. Wek bɛ̈t pan Alëu. Akuɔl Majök Atïŋ. Majök Atïŋ. Nyan Ajik pan Alëu. Wek panda, raan ë ke cɔl Duɔ̈m, acuk bɛ gäm panɛɛden ɣɔn bïk rin bɛ̈i. Majök Atïŋ. Majök Atïŋ Alëu. Ee, na thiɛɛn Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët dït wedhie. Ee, ɛn ke man ke mïth thii, ke man thiin ë jam. Ɛn ë cɔl Adhil, Adhil Col, Col Duɔ̈m. Ɛn Ajuɔ̈ŋ, Ajuɔ̈ŋ ë kɛn Adiaŋ. Paan cïn athiäk thïn, abë paan Alëu. So, ku ke paan Malin, ya däŋ aya luel ë rɛ̈ɛ̈r paan Malin, ë paan Nyankuai, ku mamadi ë Nyankuai. Cak leec. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku lɔ nɛn bɔ̈ tënë pɛɛi 9. Ɛn ala bɛ̈n paan cɔl Rɛŋ, ɛn cï guɔ nɛŋ tuany, go la Khartoum. Ala Khartoum, ke wën ë wälën, Atem Kuer Atem, acï jam yïn kuek kan bɔ̈, yïn kaar bɛ̈n. Wala ke ye, cï piny bɛ tim kɔ̈u, wä bɛ tuɔndɛ. So, kë cɔl atul tën, yen ka ba nyuɔ̈th wek mɛn. Acï bɛ bɛ̈n pɛɛi 9, guɔ bɛ̈n tën, rɛm, wok rɛm ë Watem Uganda, ku jɔku bɛ̈n tën won yen. Ɣɔn bï yo, kë cɔl bɔ̈ tën, yen kë bät. Aye kɔc juëc ayek piŋ tuan, ku akënkï tïŋ. Yen ke tiŋ Atem Kuer ëkën, ku abë rin jɔ lueel. Tiŋ Atem Kuer Atem Alëu. Yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek ca ke leec wek kɔc cï guiir tënë, kuɔny cï nyan këdiɛ̈ däŋ cak wek kë dhuɔɔr lec, jɔl aa kɔc cï guiir, kɔc ke bɔ̈ ɣän mec, wek ca ke leec adäŋ. Na raan käc wek nïïm ë kööl, raan cɔl Nyan Majöŋ Maar, an, ɣɔl Nyiëël Maar, kuɔny cï thiak abë paan Alëu. Yïn cɔl abë ya lec yen lec. Aya nhiaar cï man nhiaar ë wunda. Yïn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Kë jɔ tɔ̈ wek kɔc guɔ. Anɔŋ kë cät, anɔŋ ya tem lueel wën. Alueel atem le wën. Acä tem Gäräŋ lueel wën, alueel na ye lui këpiɛth, ke Nhialic ke yï gäm këpiɛth aya. Ë tiŋ de wälën, yen kun yï baba, aluk thiak dhar wo cï lɔ ɣɔ̈ɔ̈ŋ wo yï kuek. Ku yen, acï londe cï bɛ looi, acï bɛ tëëk roŋ baŋde. Abï mïth ke paan Alëu Atem bï ke lɔ määt tei. Kë cï lɔ bɛ̈n ke yen acï bɛ̈n ke ye. Ku kë cï Nhialic la nyaai cï man wën Deŋ Col ɣɔn cï la döŋ, acï Nhialic cï nyaai. Ku aa raan yen ke raan rɛ̈ɛ̈r kek agut cï Kakuma. Mënë, ke cï Nhialic ë riɔu, anɔŋ tiiŋ tök atɔ̈ Australia, ku tiiŋ tök kï ke jɔ rëër kënë yen ëtën. Kënë ka lɛ̈k wek rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, wec thok tɛ̈n. Yen acïn këdït buku bɛ lueel ënɔɔnë kööl acï cuɔl. Ku na ye thaar awën, ke këdï cï raan ë piɔ̈u aa lueel, cän kë kënë kërë miɛt ë piɔ̈u. Kɔc bä ke muɔ̈ɔ̈th, ë Pathöördï. Pathöör wëndï, we cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔl aa ruɛ̈i kedhie, ruɛ̈i cï bɛ̈n ë ɣän wääc, ku cï Nhialic we ŋɔ̈ɔ̈r, we yakë leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke paan ë Majak ë kan. Kë yen we cɔɔn ë bäk bï yen athiɛɛi. Yen ë ke kë cɔɔl we, ku bïk rëër apiɛth ë kë bï keek ë ɣän mec. Ee kënë yen ka yen ë ruääi nhiac cɔɔn nyin ëbën, ku bï kɔc bɛ̈n ku bä thiɛɛi bï bɛ juäk keek. Ke raan acï kɔc, raan cï kɔc cɔɔn acï kɔc ëbën bä bär ë jam wek kɔckuɔ. Ku la cï dac gɔn wën, ke ŋɛk aluel këde. Ŋɛk ya tɔ̈u nyinde, ŋɛk tɔ̈u nyinde. Ëmɛn cï piny kuɔl, ee nyuuc yen ka nyuɔɔth, yen ka bän we bï muɔ̈ɔ̈th, ku bä we welcome paandï. Ye cɔɔr cän we cɔɔn, ku cï Nhialic piŋ, ku bï we rëër ë lou agut bäk dhuk ciëën në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ ŋot wala tueŋ. Piny acï cuɔl, ku wɔ dhiau wala tueŋ. Cuɔl. Ke kënë cïn ë ŋuɛny ë dhaman däŋ. Nyin bï bɛ̈n ëmanë, ë nyin ë nyïïr paanda Tëmda Lëu. So ke ka ke cuk mar ëbën, ku ake cuk gam paan Alɛŋ Alɛŋ atën. So, nyin bï bɛ̈n, wun Aluɛɛr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ke Nhialic aca ke muɔ̈ɔ̈th, ku bishop, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët ku kamaan cï bɛ̈n. Rinkiɛ, ɛn cä ke Akeny Bul Kɔŋɔɔr, ɛn muɔc röt diäär adhiɔ̈k. Ku të kääc ɛn ëmënë, ɛn cï bï ya röt diäär raan rɛ̈ɛ̈r, ke raan paan ë Kuc, ke raan paan Atëmda Lëu. Ke my first time. Yï bishop akuc ɛn. Wo cï röt muɔ̈th wën, maybe cä ŋic, kɔc wään mäth cä ŋic, but akuc ɛn kɔc kuɛc, but aya piŋ. But kë cï kɔc bɛ̈n, ë ya kërë lɛi. Ku lɛi abï lɔ tɔ paan wën malë, ku kɔc Gërëm Macuɔɔr. Ku mama, aa lɔ ruääi paan ë Kuït Deŋ, paan ë Deŋ ka Waak. Ku Martha, ë ya kë kɔ̈k, ku ë ya cä dɛɛr, ë thaadi marum cöör. Awek kuan tök, awën atïŋ tënë, ku jam kɔc, wek kuan nhiaar këpiɛth. Kuat kuɛɛr të wok thïn, wok këpiɛth yeku nhiaar arëët. Kuan, tïŋ thiin Gërëm Macuɔɔr ë nyan ë wën ë wac. Na wala le thiëk looi, ku ka ke tɛ̈ɛ̈r ke Pakɔc, go ba lueel ka yen Gërëm Macuɔɔr. Go le yïn cï thok dun bɛ la looi. Wo, an cï bɛ, wo cï bɛ thiëk miɔɔr ma yen, këdäŋ ke keek thar. Ka ca bï la dïït wɛ̈ɛ̈k kaak, aŋic baai. Because paanda ka tɔ̈u dhɔr kuer kuɔl, pan ë nyäär wei. Të cï a cam thïn ëmënë, ë ruɛ̈i bï na ba ke mat nïïm. Instead bï time acï jäl, ku acïn jam dït bï bɛ looi, ee ke cä ya thiɛɛi. Kɔc cï bɛ̈n të kënë, bï yï ke rɛ̈ɛ̈r ë pial ë guöp, ku raan cï döŋ cïn Majak Gërëm Macuɔɔr, bï tɔ̈u pial ë guöp. Ku jɔ kɔc ëbën kɔc ke pan Alëu. Kë nhiaar, të yïn thundu, ye thundu ye tïŋ cï wun kuc, ke we cie kɔn kɛ̈ɛ̈k. Cïn mɛnh pan Alëu cï wok thok kɔn dɔm yï käke thiëëc tɔ̈ social media. Ku kuan ë jɔl pan Alëu aŋic löŋ, ku lɔ kuc löŋ kï cï jɔt ë kërac yic. So, ŋɛk ë cath cɔnde. So, këriëëc ëbën we cak lec arëët, yen ke cieŋ kën. Wek lɛ na be dhuk ke kërë rou, ke bɔ̈ bɛ ruäi wek keek, but aŋot ka dhuk thïn, ke wun cï lueel wun thɛɛr. Ke wun cï wɛ̈t mɔ̈ɔ̈r lueel, wek kɔc ke wuɔ̈t dït. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï kɔc cï bɛ̈n kedhie, acä ke mɔ̈ɔ̈th, kɔc dït ë ka ke Nhialic, ku jɔ community ëbën. Yen piny acï cuɔl. Ka cïn ka juëc bï ke lueel, këda ke miɛt piɔ̈u. Nyin yen tɔ̈ wo thïn, ë waac, Arɔŋ ë Deŋ ë Kuer. Arɔŋ ë Deŋ ë Kuer, yen ke keeth abaai tën. Ë keeth aye kɔckë. Ë nyin yen ka tɔ̈ wo thïn. Paan ë Kuer ë Deŋ, yen ë Bul Kuer ë Deŋ atɔ̈ Nakuru, ku jɔ Dan ë Kuer ë Deŋ. Bul dït yen ë Deŋ guɔ tuany, ë ka ken bɛ̈n. Ku Dääu, adeŋ ka juëc kuany ke cök. Ë ŋa buku kän, kuan wac wacda. Wac wac acuk ŋic guɔ. But acuk kɔc ke tïŋ cï man ke piɛth arëët. Acä ŋic guɔ. But an cï bɛ̈n ëmënë, arëp akuande bɛ yök, ee ke piɛth arëët, ee töŋ ke piɛth arëët. Ee kënë ya Nhialic leec, ku Nhialic abï tɔ̈ ke we. Kë bïku, aa thiɛɛcda. Ku ye keetha, ba kɔc ke tïŋ tën kedhie, kɔc ke wac wac, Arɔŋ Deŋ Kuer. Cï man tɔ̈u kek yï Kuek ku Atem, ku Deŋ ku jɔ kɔc juëc wën cï tɔ̈u cï man tɔ̈u Akuɔl. Ee kë piɛth arëët, ku Majak, yen cï ajuɛɛr apiɛth looi. Këpiɛth, apiɛth bï mïth bïk lɔ tiëk ke lɔ, ku lɔk bɛ̈ɛ̈i kɔcken yiic, bï ke bɛ̈n piööc, bï ke piööc cieŋden. Kɔc juëc ëmënë, mïth juëc, wo cï ya duɔɔr, cä raan ya door nɔm yïn raan cï rɔt piŋ ke yï. Aye thok en cï wuɔ̈c ke yï raan acï ya door nɔm yï. Kɔc wën jam ëtën, na jam Liŋlith, ë kɔc wën tɔ̈u ëtën. Ku da deŋ ka juëc paan alëu luel ke, ke ka cï ke bï wau Liŋlith, au ke wau thoŋ ë Jiëëŋ. Yen ka yen piath bï ke bɛ̈i ëtën, ku bï ke piɔ̈ɔ̈c, bï ke thoŋ ë Jiëëŋ bï ke ŋic, ku bï ke kuanden ŋic. Raan thiekic piny nɔm ë raan ŋic man käŋ. Mo tik, ku ye ŋic käŋ, ke lazim bï meth käŋ ŋic. Tik, yen ke döŋ ke meth baai. Yen ke meth piɔ̈ɔ̈c. Yen ke meth muk yiëc, dhiëëth ku be piɔ̈ɔ̈c, rɔt bï aa raan dït. Amiɔ̈c aa raan dït ke wur jɔ bɛ̈n ku jɔ yuai nɔm këdï këdï, ku kuc të muk yï thïn. Ee kënë, apiɛth buku mär ku buk aya lec arëët, ku ye moor riëu yï raan, ye moor riëu. Raan gɛ̈ɛ̈k tɔ̈ ke bäny piny nɔm, ë raan cï man ŋic piɔ̈ɔ̈c. Raan cï man ŋic piɔ̈ɔ̈c, yen ka ya bäny piɛth, ku nyan cï man ŋic piɔ̈ɔ̈c, yen ka ye ŋic thiaak. Yen, ee kë piɛth arëët, yïn Majak. Bɔ̈r athɔndït, Bɔ̈r athɔndït, kɔc wut ke Makɔl acï wiën acä kääc, kɔc wut ke Makɔl acä wiën ë Kɔŋuan. Yen ke tök pa piny de Kɔŋɔ, abï ke tök ŋɔ̈ŋ na yuɔn de Deŋ. Cï wut Makɔl aya wut cä la diu. Ye raan ŋɔ̈ŋ ë thɔn ku de nyan ë man. Ye raan mac thɔn da jöŋdït. Mac thɔndït ë wun ë jɔŋ de kɛn. Mac thɔndït ë wun de tör agɔk. Ya ɣɔɔc aduɔ̈r ë Deŋ thuɔɔk. Ku ba ɣɔɔc acɔl agɔk raan. Ku jɔ kɔc guiëër ëbën. Ɛn bɛ̈n cän bɛ̈n tënë, amuk ee raan paan Deŋ Kuai Wak. Abä gɔl rinkiɛ, malec. An cɔl Gäräŋ Deŋ Adiak. Deŋ Adiak Deŋ, an muɔny Pakɔ̈i, an muɔny Dhiɔp Pakɔ̈i Palual. Ku yen adäŋ ɛn, mɛnh nyan Abek. Ka ca bɛ awac, ɛn mɛnh nyan pan Alëu. Acol kueŋ Alëu. Wek ayuɔn. Ënë, acïn dït dït bä la thïn. Tɛ̈nda wo ye paan Deŋ Kuai Wak ku ja paan Alëu. Especially paan Alëu. Wo rɛɛu ëbën, like, panɛɛda, ë paan Alëu. Ku wac, Arɔŋ Deŋ Kuer, atɔ̈ paan Alëu. Arɔŋ Kuer Deŋ, atɔ̈ paan Alëu. Ka ke gɛ̈ɛ̈k ëbën, ala paan Alëu ka cïn të cai kai. Ë panɛɛda, ke paan wac, këriëëc ëbën, nyan Deŋ Kuedït, nyan Deŋ Manyɔk. Ayaŋ Deŋ Manyɔk atɔ̈ paan Alëu. Arɔŋ man, cë man yïn du kuek. Arɔŋ Kuek, atɔ̈ paanda. Man paan Kuer Gäräŋ, man paan Kuenyaŋ. So, të can bɛ̈n thïn ëman, acïn të dɛ̈ŋ. An tɔ̈ paanda, an tɔ̈ kɔ̈u, panɛɛda. So, yïn Abiu, ë lɛc arëët, kuany cï piɔ̈u miɛt, can ca mïthku bɛ tïŋ. Ruɔ̈në, atɔ̈ ke ye kë ŋiɛc thɛɛr wäär, ba lɔ panɛɛda ke pawacda, ku këriëëc ëbɛ̈n. So, kë lë ba lɛ̈k yïn, yïn ba thɔ̈r rin ka Arɔŋ Deŋ Kuer, abï döŋ yïn. Mɛi ke Pakɔ̈i, ai kaku. So, abï lɔ, kuandu abï dïr, ka thiɛɛi yen abï wɔ. Acïn däŋ. Shukran. Ayen. Stand down, please. Jöŋ de wën kääi. Alisin. Nyanda Cuɔny da Yuën, alisin. Aya lueel alë, ade wɛ̈t wën cïn be lueel. Paanda Rɔk. Ka lɔ paanda Arɔŋ, Arɔŋ dhiëth atemde da Rɔk, ku dhiëth dhuun da Rɔk. Arɔŋ de Kuer, de Kuer ë Deŋ. Arɔŋ tök kï cï bɛ lɔi, Arɔŋ de Kuer ë Deŋ. Arɔŋ de Deŋ de Kuer. Ë kënë ca thiɛɛi dïït gök. Ku jal lueel a ya thiɛɛi dï. Ë kë wända jak ku kuai de kuɔɔt, ku jɔl a Palɛɛra, jɔl a Palɛɛra, paanda lëu, arë ka thiɛɛi dï ka dïït ëtën. Ayakë lueel wä de piny de muɔi, piny ke piny de diɔ̈ɔ̈k. Kë la piny de diɔ̈ɔ̈k. Cak piny de, acïn mony la leŋ arëët. Mony kuc tik kän, acie la leŋ. Na ye tiŋ de yen ë jɔ baai në looi yic, jɔ kur yic, ku tiŋ mïth, ku tiŋ thök, ku tiŋ ɣɔ̈k, ke yïn jɔ la leŋ, ku yïn ke ya dhuëëŋ. Yak jɔ lueel ë tiŋ thiinë, ë të ye Majak ë dït ë kë ye looi, ye ke cɔl Majak luui kɔc. Yen yïn ca leec, yïn Marɔk, yïn ca leec. Cɔl Majak looi piny, cɔl Majak looi kɔc. Ade kë looi ɣɔn, yal lɔ juëny, da wä la juëny ë thiëŋ de nyan de Gäräŋ da Tem. Da jok, ke weŋ jɔ lɔ̈ŋ, jɔ lɔ paanda lëu. Awäl, cöönda wëër atɔ̈u, cöönda mɔ̈u. Alɛ̈k ke riny tuŋ atɔ̈u, aläŋda kuɔl. Da ɣɔn ke wo jɔk ë yiën cöu, jɔ lueel akärɛc ŋa bɛ tɛ̈n, go lueel alɛ̈k riny tuŋ kë tek. Go tɛ̈i, ya ŋɛk jɔ yiën këde, yiën ŋɛk këde. Go lueel, yïn bï yök ke tëk, yïn bï yök yï tëk kä. Yen ë köölë, aca tïŋ cï kööl ɣɔn, ke ya jäl wën miäk, ke jɔ mɛnh wën. Jɔ lueel ku lueel ë dï jël, ye ka de këpiɛth bï looi, ku ye këpiɛth aŋö? Ee bïïrë ke mïthke, yen ke këpiɛth. Nyandï ka lɔ mïth bɛ̈i, jɔkï bɛ̈i Eldoret, awël ke ye ke jɔ thiëëc, cï man awën, ye ke jɔ thiëëc, ye ke jɔ thiëëc. Na ye wään, jɔkï dhuk, ka cï lɔ ke cï käŋ ŋic, awään ke jɔ nya tök lueel ëlë, Kua, kua, yïn aba bɛ bɛ̈i tëdan, ba bɛ ke tïŋ, ba ke bɛ tïŋ. Yen, yen ë wɛ̈r bï yïr ke mïthke, ku mïth ka rɔŋ de piɔ̈k. Aya, acakë kɔŋ yöök, an, duɔ̈rë tënë ke cï ke bɛ̈i, bï ke Nakuru. Yen ë kɔckuɔ, kɔckuɔ liääk ë, yak mïth yiën wok. Ëmënë, ayeku cɔk Kenya, wo kɔc bɛ̈n tɛ̈n, ku da ye kɔc bɔ̈ lɔ bɛ̈n aɣeer, ka yekë bɛ̈n yöök cï paan ë Jiëëŋ, akekë bɛ piööny. Da bï ku baai, ke wo bɔ̈ ku yökku Kenya, cï ke ye lë turuk, ku turuŋ tök alï tueŋ. Piny awääc, ëmënë da yekë bɛ̈i, ke ka bï piny bɛ yök ke pɛɛi. Ë Nhialic ke bï jɔl a cɔlkë, ya Nhialic ke look, rin ke Bɛ̈nydït. Wën kääckï kënë abï tök cuɛt. Athiɛɛr Nhialic pïïr. We cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak muɔ̈th kedhie, kë ya kɔ̈k lueel acie kë gäk, ku ka cie kë juëc arëët thoŋ ë Jiëëŋ däŋ baŋ dɛ̈t. Ke wook aye lueel, an cï bï jam arëët, alë kï la jam arëët, tɛ̈ däŋ bä jam arëët. Athiɛɛr Nhialic pïïr. Kë töŋdiɛ̈n jɔt rot acïn raan ë bɛ lueel, but aba jɔ lueel ëmën. Kë ye tök mïth awën cï ke la bɛ̈i paan Kawac, aa mïth piɛth arëët, cän ke lueel ke mïth piɛth arëët. Mïth akɔ̈k bï bɛ̈i ke koor ëlë. Adäŋ bɛ̈n thoŋ cï bɛ̈i ɣɔn, ku jiël leer ë South Sudan, go lɔ ku yɔt wei awën nyin riɛc ke geer. Wën kë ca wër riɛn cï kac arëët. Go thuaak, go riɛc jɔl adɔm tëmec apɛi, ku le bɛ̈n kënë yen. Go bɔ̈ ku jɔ tïŋ, go yök këpiɛth. Go lueel Sudanese tɔ̈u riëëc ëbɛ̈n ëtën, ala piny. Acï bɛ gër keek, arëk kɔc acï nyɔɔr röök kedhie. Athïn kɔc aa nyɔɔr röök kedhie, go jɔ lɔ̈ŋ, go lueel akɔn ke lɛɛr tëk tëdëŋ raan. Acï ke bɛ lɛc Juba, ku ke yen acï piɔ̈u riɛk thuaak. Ke ya kɔ̈k ba lueel mïth thiik ëmën acï lëu bï ke yɔt wei, wei nyin rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï raan tök lueel ku lueel, go Nhialic, ku jɔ ya Jɔŋdït Lajik, ku Yecu Kërtho, ageer riɛnden, ku riɛc cï ke jɔ gɔu arëët, aca jɔ bɛ yök wään, wa bun kënë ke cï rɔt wuɔ̈c. Akɔ̈k bä ke lɛ̈k kek yï Yecu Kërtho kënë Nhialic. Ku jɔ ya Jɔŋdït Lajik, Nhialic yen ke riɛc ke, ku Jɔŋdït Lajik ë rin cɔɔl, ku jɔ ya Yecu ke jäp piny, lɛ̈k kek aa ke jäp piny arëët. Kënë yen ke bä ke bɛ lɛ̈k kek, cän kë cɔl thou acï dït arëët, yen ke ka bä lueel thïn tën. Dhaman acï lɔ. Ee wämäth ɛn ka ruac ka thiike, wek kɔc ke kueer kɔc rin ke Kërtho Bɛ̈nydït aa. Alɛɛc alɔt nɔŋ ŋa, alɔt nɔŋ mal atem. Kënë Majaŋ Gäräŋ. Kɔc cï luɔi cï ke tak. Ai, mïthken acï ke bɛ̈i, lakin kɔc juëc acïk looi, cie mɛnh kënë looi, anɔŋ kɔc kɔ̈k cie looi. Ku kënë ke ya wei, yen ka ye ŋɛk bɛ̈n ye köön, ku luɛɛl yen aca tïŋ ŋɛk. Cän ago ŋɛk be mïth ke bɛ̈i në miɔ̈c tï. Ago ŋɛk mïth ke be bɛ̈i. Piny awääc, lakin tënë akënë thoŋ ë Jiëëŋ maar arëët. Ku tëtï acï thoŋ ë Jiëëŋ maar. Cän acïn jiɛɛr raan ëbɛ̈n ke ye Jiëëŋ, bï we la tök ke we thiääk në kawajat. Yen ka ye thoŋda, yen ka ye la maar. Mïthken aya däŋ acï ke ŋiëc piɔ̈ɔ̈c, luɛɛn cï ke rin ke lueel, ɛn an cï piɔ̈u miɛt. Na kuc ke thou wën, ke ke dï kën ke rin ke lueel. Mɛn thiɔ̈k aa rin ken acï ke lueel. So wek kɔckuɔ, tëthiin cï döŋ, aya lueel abï jɔ piɔ̈ɔ̈c. Ë tënë ke woi kɔc tɔ̈u tënë. Abï kɔc go ya tïŋ, ë të thiɔ̈u ku jam ke thoŋ Jiëëŋ ka cï wek dhuk wei. Ee kënë ke lɛc, të nɔŋ week, ke wek kɔc we dhiëëth mïthkun, ku cäk ke bɛ̈i. Yen ke ya tïït ë nyin. Ɣɛn an cï bï be ɣet arëët, acï lueel na ke ya 1 minute. Kë ba lueel, ɣɛn an kääc tënë ku an raan töŋ de kɔc ke paan Atem na lëu. Kë ya lɔ lɔ̈ŋ dan an raan töŋ de kɔc ke paan Atem na lëu. Akuɔn ë kuer Atem, acï thiaak wën ëlë. Aya lueel thaa thok bï të jam ɛn. Ku kë ye ca lueel, duɔ̈kkë bï yök ke cï lɛc. Të ya lɔ lueel thïn, ee kë raan bï ŋa lɔ lueel thïn, ama kë paan de Atem na lëu, ŋa lɔ lueel. Raan cie thiaak, ee con Adöör Riäk. Ku ɣɛn man kääc tënë, an ee cɔl Alɛŋ Aluɛɛl Riäk. So yen ke tɛ̈nda kakën. Aɣɛn an raan töŋ de kɔc ke paan Atem na lëu, Ee mïthkë ka ya ke loor rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajik. An kɔc de. Yïn cuk lec, bï bɛ̈n jam, but ka dhiɔp, ba bɛ̈ɛ̈i röt, wo kɔc lit payam. Ku na yök kɔc ë lit payam, ke wo kɔc tök. Ku na tɔ̈u wor kɔ̈k ke wo yic thïn kënë, ke wo ee kënë yen ke cï rɔt looi. Ama nɛn ë raan lɔ bɛ̈n thïn kënë raan awut adhiɔ̈k. Bï wɛ̈t tök bɛ̈n lueel. So kënë aya tïŋ, kënë aya tïŋ acie këda, ku wo piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. So acïn kë dït bï lɔ kɔc guɔ. Kë tueŋ, we cak welcome bɛ̈n kɔc bɛ̈n, ke ya raan lip. We cak welcome bɛ̈n, we cak lec bɛ̈n cu bɛ̈n. So kënë kë piɛth arëët. Kɔc acï gääu, acïn ajuëc bï ke lueel arëët. So ë man Atem ë ba leec, ku jɔ wun Atem kë cï ke looi. So ee kë piɛth kë cï kën, ee kë piɛth arëët. So bï mïth bɛ bɛ̈ɛ̈i të cït tën, të jiën ke të tëmec arëët. So ku mïth thii ke tɔ̈u ke, I think ajɔ dhial gäi ëbën raan col gɛ̈ɛ̈k acï raan töŋ wei tɔ̈u. Raan col gɛ̈ɛ̈k jɔ nyuc ëbën kɔc ke tïŋ wään aa kɔc ɣer. So acï kɔc col ke bɛ tïŋ ëbën ka cï raan töŋ wei tɔ̈u, ka ye ŋic paandhën acieŋ, wa tɔ̈u kɔc. So kën wɔ kɔc kuɔ, ee kë piɛth këc arëët, ku ke kë piɛth. So wën lɛɛc keek bɛ̈n cu ëbɛ̈n, ku këdït ë lɔ̈ŋ, cän bï mïth thii bï ke gup pial. So bï ke gup pial ëtën, ali däŋ cï ke bɛ̈n thïn ë different, acï be cï ke wään. So run bï ke lɔ̈ŋ miäk ëtën, ajɔk rɔt bɛ dhuk miäk bï ke ya ŋic paandhën acieŋ. So kënë, ee ke piath arëët wek kɔc kuɔ. Man Atem alɔ dhuk miäk, aye ŋoot aye ku ŋuɔ̈ɔ̈th adäŋ. Abë la bɛ̈n miäk, abï mïth kɔ̈k bï ke bɛ bɛ̈n diëc, ka yeku ŋic abï bɛ la bɛ̈n mïth kɔ̈k. So ayeku ŋic abï bɛ la bɛ̈n mïth kɔ̈k bɛ bɛ̈n döŋ. Ke kënë ayeku ŋic, ayeku tɔ̈u ya, ku abuku tɔ̈u lɔ̈ŋ yic. We cuk lec. So acïn dït wël athïn. Shukran. Aywa, DJ. Wo lɔ piɛth. Wo lɔ piɛth. Ëmɛn en raan töŋ bɛ̈n, ë duken ka maric, bï raan tök ke bɛ̈n këdë, bï raan tök ke bɛ̈n represent. Ke Nhialic pïïr. Ke yen wek cak lɛc wek committee cï bɛ̈n ëtën ëbɛ̈n, agut cï thöc ke kɔc ke Nhialic aya ke leec. Lɔ̈ŋë acï ya lɔ̈ŋ piɛth, acï be ya lɔ̈ŋ de rɛɛc, cɔk ɛn ma cɔk wën bɛ̈n ëtënë. Ɛn abɔ̈ ke acï piɔ̈u tɔ̈u thïn, ku mɛn ɛn cï piɔ̈u jɔ miɛt ëmɛn. Ai, can ka juëc aye kɔc kuɛth baai tën, ku mɛn cï en a lɔ̈ŋ piɛth kënë, ana ya kööl ëmënë, ke raan alueel piɔ̈u. Ku lɔ̈ŋ kënë ku ya kööl, ke raan mit piɔ̈u, adek atɛ̈u din töŋde. Can ee lɔ̈ŋ piɛth arëët. Kɔc wën cï jam tueŋ, aa kɔc cak leec arëët, acan wok cï ke cuɔl ku acïn të be jam be ke tueŋ. Lɛc de këde Nhialic ku paan ë Majak abï a tɔ̈u ke Nhialicden, cï kek ke piɔ̈ɔ̈th ë tak, acan piny tui ëmënë, acïn mony awën ë yen jɔ be jam cï mën wään ë wok jam bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic. Ee pan ë yïn jam kï kuɛɛk rot. Ayïn tïŋ Majak, cokë rondu, acïn të dït bɛ̈n la thïn. Cokë rondu cä wo yiën mïth. Ku Nhialic abï a tɔ̈u kenë yïn. Ku bɛ a yök kë thɛɛc cï Nhialic aguiir. Ɛn ë cɔl Michael Macɔŋ Kuɔl në thökdiɛn ë jam, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Aywa, Cɔŋ Kuɔl, yïn cuk lec, yïn ë brief. And now, wo bï lɔ dhuk Nyuak Payam, en ka bï wol bɛ̈n thïn, bï naŋ raan töŋ bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï kɔc dït ke Nhialic aca ke mɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a lom cï guëër tën, aca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn aa raan kääc ëtɛ̈ɛ̈n, an cɔl Madiŋ Aleer. Madiŋ Aleer Aguet. An cɔl David Madiŋ Aleer. Ke ka rin kiɛ̈ kën. Ee yen acïn këdït bï lueel. Alɛɛc yen ka ye raan bɛ̈n ëtën. Ku ka thiɛɛi yen ka ye raan bɛ̈i, acan bä bɛ̈n yen paande Gäräŋda Atem. Raan cɔl Majak kënë Mal Atem, aca keek leec arëët. Acan ë täŋ, cï ma wun ma piɔ̈ɔ̈th lueel wën. Ë täŋ, acie tɔ̈u ke raan ëbën. Ë tɔ̈u, na yï cak yiëndï, ku ke täŋ, awär täŋ de kɔc, kɔc kɔ̈k ye ke tïŋ ke ke juëc yïn. Akek piɛth kënë arëët. Ë köön tï, ë täŋ cït ë täŋ piɛth, acï thok bɛ̈n paanda. Acan nyan paanda lëu acuk thiaak wo yï Madiŋ. Ee tiŋ de wään määth, tiŋ de wään määth Gäräŋ Aleer. Na ruɔ̈n wään 2018, ke man Aleer Gäräŋ, ke tak alom go mïthke, lueel ka bï ke bɛ lɛɛr Apirika, ke le wään määth cɔl Majök. Ke ka cï ke bɛ̈l bɛ̈i, aka ke jɔt ke kɔ̈k buk run de ruɔ̈ɔ̈n wään cï lɔ paan cɔl Nairobi. Go wën thiil cɔl Deŋ ade wën cï thiëëk ke we lïïm tënë wën, ku nyan thiil cɔl Adit atɔ̈u tën. Go man ke dhuk, cɔk ke dhuk keek, gokï lɔ jai, ka cï bɛ lɔ bɛ̈n, ka tɔ̈u Nairobi, ka ke bɔ̈ wään thëëi paan cɔl Karatina tën. Gokï lɔ dhuɔ̈k ë cuk kel ke reu, arëbï ke lɔ dhuɔ̈k. Ë täŋ aya luel ajɔku tɛ̈ɛ̈r ë paanda lëu wo wut Ayuäl. Aya yök abï piɔ̈n tök a paanda lëu, ku abï piɔ̈n tök a këdak acuk ke bï pän wek. Ba ë kënë atɔ̈u tënë man, ku man ëden, ku mïth kɔ̈k atɔ̈u tëtui, ku kakë lɔ jai arëbï ke lɔ bɛ̈i. Ba ë täŋ aya yök a jiël ëtënë. Aa jiël ye kual yic. Yen ɣɔn kaŋ an nyin pɛn, run ɣɔn lëu kɔc mat mac ë wuɔ̈ɔ̈r yic. An, piŋ paan ke leec raan cɔl Macar Akɔɔk, ciël tände ɣɔn. Go lueel, aye duum biɔɔk than ma yen ë diu, kuɛny ë lɔ mac ala, kuir Atem walel, aye kuan. Kuir Atem awël yen deŋ jök. Yen ka piɔ̈ny aya. Ba yen, ë kënë, ka wën luɛl ma wut keek, an, rɛ̈ɛ̈r paan cɔl yïk töth wën ë dhiëëu, gut adiu. Ku a nhiaar raan ke cieŋden, aa röt piŋ apiɛth, raan cɔl dhiëëu, Majak Akuɔ̈c guɔ̈p, mïthke ke ka jak tïŋ guɔ̈p ɛn agut cï tiŋde. Ku dhiëëu, ku kuek, ka ŋiɛc keek. Cieŋ del ke yï dhiëëu kenë kuek, apiɛth arëët, ka ŋicku wok ke ye thiɔ̈k keek. Ku yen, mɔ̈k ë thïn aya, yïn, Mal Atem, yen ke ya cieŋ akakën, yen ke luɔi ë piny tui, ayeku tïŋ ë piny lei, lakin yen, na cï mïth aa bɛ̈n nyuɔ̈th kɔc alë, cï man ke mïthkë acï kuanden, acïk ŋic, cï man wën ë kek lueel, yen ke cɔ̈k de mïth ke wään määth, aake bɛ jän wään, ku lëk kokden, ku lueel, awo be lɔ dhiënda, ku ka ŋic palɛ̈ɛ̈rden. Ee kënë, ee kë piɛth arëët. Ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun, ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jiël. Ayen. Yïn cuk lec Madiŋ Aleer. Now, wo bï wɛ̈ɛ̈r abuk tem, wo bï lɔ Lake State, na nɔŋ raan töŋ Lake State, wo bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r tök. Lake State, Bargazal ëbën, Lake State. Okay, Greater Bargazal. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc ë kanitha, ke kɔc dït ku aŋuɛ̈ɛ̈n, Jɔn ka kɔc ŋuɛ̈n, ku märciɛ ŋuɛ̈n, kɔc wën be kuur, ku kɔc thöŋ ka, wek aa cak ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Kë lë ba lueel, an, acï bï jam wël juëc, wël juëc acï ke thöl, ku kɔc wën ë döŋ ciɛɛn acïn kënë be döŋ. Mïth thiɔ̈k wën cï ke bɛ̈ɛ̈i, aa ka luɔi ke welcome. Karatina. So, pandɛn kënë wok aa nyiɛc cieŋ. Aa yök acïn kë bï wek yök, wa bï nyiɛc rëër rin Nhialic. So, kë lë ba mat thïn, kɔc cïn ke bɛ̈ɛ̈i thïn ke märkuɔn, ku jɔn ka ca ba mun bäk yök baai. Ku cï dɔ looi, ka naŋ raan wën bï yup thar. Ku na ye të duɔ̈ŋ wɛ̈ɛ̈t tï acie rɔt looi. So, kënë duŋ lueel ye man, ënë tiën wo bɛ̈ɛ̈i nhial thïn, wo kɔc kaai tën. So, të cï raan kërac looi, cïn a lui correct. So, ku ba bɛ̈n ye raan wën la jik. So, kënë acan puɔ̈u miɛt arëët, ku aluɔi welcome. Na ca we tïŋ gup cï kënë, ayuɔc bäk ya kɔc wën bï bɛ̈n nhiäk. Wok anɔŋ wël ɛn kuɔn tɔ̈ tɛ̈n ke kɔc wën la jik arëët. Ke nyin ë kɔc Karatina, abuk yen raan tök, abuk yen, mamada, Adun Riak, abɔ̈ tëmec. Acï lëu jɔ bɛ̈n tëmec ya thɛn, ku bɔ̈ ku jël ke cïn ke cï juɛ̈ɛ̈r wook. An cï Bishop Kabul, ku jɔ aa kɔc cï guëër ëbën, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Ee yen, en ke tande an cï dɛ göök piny, can wɔ tit dhamanda ku wɔ ya bun. Ku na cï ɣa cɔɔl, ke ka cï rac aya. Can dhaman bï bɛ̈n ke dhaman abun, ë la ya le cïn kë bï abun lueel. Piny acï cuɔl. Ku en ke ya tän abun a yiën ya. Dhaman ë thök. Na le bɛ̈n ënɔŋ ke bï guur ëlɔ. Ku acïn jamdiɛ̈n bï tɔ̈. An tït tëtï, na cï yɛn aka ye raan mukthul Karatina, ke ba lueel, ke kɔc ke rou maybe, ku lok ku muɔ̈l wɔ kɔc ke idara, en ee kë tiɛɛt tëtï. Na cï nyin diël abɛ̈n, ke we cak ke leec ayadäŋ, ë ye nyin kënë. Acïn këdïït bï lueel ë miɛt ë piɔ̈u. Wään bɔ̈ an, an cï cɔɔl an bɔ̈ nyïn ke rou. An bɔ̈ ka ya abun mac Karatina, an bï rin cie lueel, maybe të nɔŋ kamaan, ke ɛn an ye cɔl Martha Adun Riäŋ Anyuɔɔn. Ɣɛn ka mac Karatina, ɣɛn an Pakëër, anok paan Anyuɔɔn. Yen ke të dhiëth athïn, të can bɛ̈n thïn ke paandiɛ̈, ë Lith Payam, an ë tiŋ Adhiɔ̈ɔ̈k, Pakɔ̈c paan ë Lual. Pa ruɛ̈i ciëk. Kë wën ya lueel an bɔ̈ ruɛ̈i ke rou an cï cɔɔl, ka ye näär, ku cɔɔl a ka ya abun Karatina. Pa lɔŋ ë näär aca puɔ̈l, ku la lɔŋ yan abun. Ku wacda, yen ka rɔŋ Deŋ Kuer, wën cï mïth kɔ̈ɔ̈c ëtën. Pa lɔŋde kë ba lueel wek kɔc kuɔ piny acï cuɔl. Kë ba kɔn lueel tueŋ të nɔŋ kɔc ke Karatina, ku ba wɛ̈tdiɛ̈n wën paan ba ja dhiɛɛt ba lueel. Wek kamaan kɔc Karatina ë kɔc piɛth arëët. Ke ka ë kɔc piɛth. Kaken ëbɛ̈n aya ka piɛth, acïn kë rac ë kaken yic. Lakin tök acï ke puɔc cin. Ke ye cɔɔl time kënë, acï kɔc Karatina, acï ke wei nyïn. Kaken ayeke gɔl aköl, ku ke kake ye thök aköl. Can an raan töŋ kɔc Karatina. Na cï ke dɔc thök, ke thaa 4, thaa 5, thaa 6. Lakin man thiɔ̈k ke wec cï määr arëët, kë tï yen ke kë ba kɔn lueel ka kiën nïïm tueŋ. Can yen kë tï aril yic arëët wek kɔc kuɔ. Kë piɛth cït kënë kë mit arëët. Ku na mir, ke ka piɛth buku dɔc aa gɔl. Raan ëbɛ̈n adëŋ piny ëmën, ke raan ruääi ke paan alëu. Ku ka mɔ̈ɔ̈th ke ye paan alëu, ku ke jiëërän paan alëu. Ku yïn jɛ dëŋ wɔ wɛ̈ɛ̈r piɛth lëu ba lueel ëtënë. Ku rin kuɔ ëbɛ̈n aa tɔ̈ lïthic, lakin acï cuɔl acï ke miɛn. Ku ye cuɔl ë looi ŋa, cuɔl ë loiku. Ku akë tï, we ca ke ruac, lakin ke we kɔc piɛth ŋiɛc keek, dhuɔ̈kkë kë tï, dhuɔ̈kkë ciëën, dhuɔ̈kkë të cït tëde, cän buku ya lääu. Alë bï raan dïn ë miɛt piɔ̈u ker, alë bï raan wɛ̈ɛ̈r ë miɛt piɔ̈u lueel, pa ku man acïn time. Na jam raan cï man jam ɛn, ke ɣɛn an dï aliep kai. Cän an cï riɔ̈ɔ̈c, ye thaŋ no cï yiën a, ku ye thaa no dhatu, ke an cï be jam apiɛth. Pa kë tï ca lɛ̈k week, na nɔŋ raan bï bɛ̈n në ke kɔc ke cök, Ku cï lueel bäk ë thaa 12. Ke yï bä thaa 12, ku ɣɛn abï bɛ̈n ë thaa 12. Ku wɔ bï pɔ̈k ke piny ɣer, ku raan ëbɛ̈n abï jam cï kë kɔɔr. Ku alɔŋ tïc, yen ka ca määr week, ke yen cï jam cï jɔt arëët. Na la bɛ̈n në luɔi cï looi, an cï man Atem aca leec, ku wun Atem. Diäär thii, ku yak diäär tɔ̈ aɣeer, ka cie diäär thii abac. Ana kɔ̈th mushkila, ku na cï ja leec, ke ka ya yök ke londu acï piath. Ku thuthi de je wën ba yï leec, ɣɔɔr bï nyan ba yï leec, ɣɔɔr bï man moc yï leec, ke yïn raan yïn cï luɔi aca looi. Yïn cï leec wën, ku kë ba ja lueel aa lɛɛcdu yic. Je ca lɔ tueŋ, cä raan dä ku cï leec, ke ke ë rɔ bal akan piny ku cï bɛ lɔ tueŋ, cän yen aye lueel an cï luɔi looi yöŋ cï döŋ wei. Pa yïn ŋoot kï lɔ tueŋ, wën ë luɔi cïn yï leec. Ku en ke tän mamadu acï ŋiëc piööc, në ya juɛɛr wën cï guiir wɔ cï piöth miɛɛr piny, cän acï raan leec ë yak piɛth. Agut cï wɔ diäär dïïr ku yeku diäär thii, yeku luui apiɛth, na nɔŋ këde paandu lɔ lueel ku nɔŋ ruɔ̈nduɔ̈n looi, ke yï bï rin bä tïc cï man ke kɔckë nyan thiin ku mamade. Acï rin tïc në këpiɛth. Pa këtï en ke kë lëu ba lueel, të nɔŋ paan aa lëu wec cak e leec, ku nɔŋ paan ë wac, të yen aa caal thïn kɔɔk kɔɔk, kɔɔk kɔɔk, piɔ̈ndu ye jak gut. Wek kɔc piɛth arëët, wek ŋic ruääi aŋiɛc kë looi. Pa Nhialic kenë week, ku Nhialic kenë kɔc cï guiir. Ɣɛn an cï bï ɣet arëët, ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ë tëtï ku an cï piɔ̈u miɛt, an bɔ̈ Nakuru. Anɔŋ lɔ luɔi Nakuru, anɔŋ 2 week. Pa na wën ye këpiɛth, guɔ nhiaar ba bɛ̈n. Pa abï Nhialic abï ca thök këpiɛth, ku raan nɔŋ këden cï waan cïn abï la yök këpiɛth. Athiɛɛi cï ku diëëc tënë, abï athiɛɛida wɔdhie, abï athiɛɛida wɔdhie. Yïn cï bɛ̈n, yïn raan ë cath wën athiɛɛidu bä mar ye kënë yic, ku kɔc ke yök ee wun, abï kɔc miɔɔc athiɛɛi, pa buku tɛɛu wɔ thok. Ku Nhialic kenë wɔɔk. Abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ke muɔ̈th ëbën. Rin cɛn ë cɔl Nyaŋ Mabil Mac, cɛn ya biic. Kuany cï thɛm nɔm plot yic. Ya, ɛn tiŋ Palek. Këden ba, kë ba mar ka kuɔn ë yan, këriëëc ëbën aya ŋïn aa lɛc ëbën yen ka tɔ̈ thïn. So, ke man mïth ku jɔl a wun mïth ayuk ke welcome rin ke Bɛ̈nydït ku yen nïm rëër apiɛth. Panden ë cɔl Karatina. Ë paan cïn atek thok. Acï riääc juɔ̈ŋ kë bä ke. Ya. Aman wacë piɔ̈ɔ̈th miɛt, na dhuɔ̈k ciëën ku bɛ̈r bɛ la bɛ̈n yïn ŋoot yïn yök, ku rɛ̈ɛ̈r wën wɔɔk. So, wek ca ke lec. Aiwa. Kë ba lueel kï, wën an acï guɔ ka wën cï ke lueel, nyindan wën payam dït cï lɔ Nuɛɛr ë ŋɛc këda wedhie. Kërë rou, wok ke kɔɔr buk kɔc pär. Raan jam, Deŋ de Duɔ̈ɔ̈r yɔu acï bɛ̈n. Atɔ̈ dääu ka bï bɛ̈n aya. Raan jam ëtënë, ke cɔl Bul ë Duɔ̈ɔ̈r ë Kueer, ma yen Atem de Lual ë Kueer ë Kɔ̈ɔ̈c. Jök Matuɔŋ, Jök Matuɔŋ ë wac, ku ke mama, wëndït kääc däŋ, ba lɛ̈k week. Ee yen ai ke, ee yen wac cök röt. Yïn man Atem, mïthku ka can ke këde, aca impress. Because a ɣet, të wën akuɛn, ke të akuɛn këdäŋ dï. Agut acak a kawaja yen thiëc aka luɛɛl aya. Ku jiɛk akɛn cï ke löm, jiɛk ke löm. Kë cï mïthku looi ke piɛth arëët. Ɣɛn an piööc Majak cin. An rɛ̈ɛ̈r, an mɛnh abëk. Aya cɔl dinner bïn ke kɔc ke, I'm sure. Agut cï ba guɛn, ë cï rɔt mat thïn. Bï ke ɣɛn a cɔl dinner de. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An ë dït yï Deŋ Majik cin. Ku Majak. Agut cï col a cuɔt. Ku Atem, Atem da lëu. Mary Abuŋ dït ë raanda wedhie, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Deŋ de Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, abï rin ke lueel, ke raan paan de Duɔ̈ɔ̈r Yɔu, ku ke ruanda kën. Awën ë wok acï wok guɔ, wok acï ke tɛɛm nïm thïn, ka kuɔn cï ke lueel, ku miɛr piɔ̈nda. Ë riŋ ë Bɛ̈nydït. Akuɔi, letter ayök ɛn 3 days ago. Ke wärë cï gär panda. Ku wai wai acï lɔ baai tëtï ku lɔ ku lɛ̈k ɛn. Anyway, an cɔl Deŋ Duɔ̈t, Deŋ Duɔ̈t Kueer. Ɛn ë abɔ̈ paan yen bï yïn thïn yïn kaman. Paan bï yïn thïn, yïn ba kɔn dhuɔ̈k alɛc adïl. Awäu jur tënë, ba raan daany yïn thïn, ku yan guiir en adë ka guiɛɛr apiɛth. Ee guiɛɛr acan abï guiir, but mïth kut wën luel ke rin ke rin, a very good arëët bï mïth bï ke rin ke lueel. Wën töŋ nyan käc abac en ke mɛnh thöŋ cie rin ë lueel, ë cɔl Dut. Ee kɔ̈ɔ̈c aa cɔl ku lueel Dut ka gam, but a lueel ni ye yïn ë ŋa, ka lueel, akuc, but mïth kɔ̈k aa ŋic thok. Yen ke an lueel ë tak ayök ɛn, kë ca bɛ kɔn tak, an kë rëër abë, raan cï rëër abë aka. Adë ka cï ruɛn, adë ka ja guiir bï jɔl adë no, ee jɔŋ kueer adë yen aguiir luɛɛl ëtök. But kɔc kɔ̈k adë ka cak lueel. A wëŋ looi Nhialic bï bul bï cop ëniɛ̈, bï cop ë të wën, ku bï ku gäny thok, ku luɛl yïn cieŋ ë kɔ̈u jiëlku. Bä lɔ ku adë ka kën bɛ, kën raan bï bɛ guiir ëma kuany bul en, ke raan ca dhën bï bɛ lueel. A wën cï bul guɔ bɛ, guɔ lɔ wok abë bul abï jɔ guɔ la lueel akan. Kueerdït aŋiɛc ke cï jäl, because kueerdït aca yɔ̈ɔ̈k wään thëëk ku lueel ke tök ku tök an cï jäl. Guɔ lɔ lo, a wën bä bɛ tïŋ rin an cï bɛ pɛ̈u wei yen. Yïn Adhiëu, yïn ba leec apiɛth. Kë ba lɛ̈k yïn, paandan tï kɔl ayäk. Ade ŋic cɔi, maybe acie looi wään wä, but aba jɔl a yöm ɛn. Ë ɣɛn ka ŋic ë, but aba jɔl a yöm ɛn. Ade ŋic cɔi wën ë meth, meth acï bɛ̈i. Ai ku yeku looi wään through dollars. But right now, të cïn bɛ̈n ba jɔl a tooc, ade ŋic cɔi app, ba jɔl a download. Ka ŋa bï jɔ juëc thïn? Kë ba la yöm ya tïŋ ke käŋ cï juëc ka ba dhil yöc that ke kɔc ka Africa ye ke cï problem ken dhiɛɛt thïn. Okay? Kë ba lɛ̈k yïn, raan yen ca gäm yïn ku ye luɔi trust. Ye luɔi trust 100%. Raan de mɛnh ye lɛɛr thukul yïn ku lueel kënë ka kɔɔr, nya ye nɔm thïn, don't think about money. Wëu aya bac, but kë luɔi ye your future. Aba lɛ̈k yïn your brain ëtök. But kɔc luɔi ke mïth kuɔ wën ke dhïc ku piɔ̈ɔ̈c keek, ke nïm kɔc ke dhïc kek aa cak safe. Päl nɔm töŋdu. Yen ke töŋdu yen la ba lɛ̈k yïn aka. Problem abï juëc, but raan ye rɛ̈ɛ̈r kënë mïthku, ye luɔi trust 100%. Mïth ye ke cɔl abɛ̈n, because abï rëër kɔ̈k kɔɔrde. But mïth ye ke cɔl abɛ̈n kuanden, yen ke töŋ bän yï luɔi advice kën. Aye thaar holiday, ke mïth ye ke cɔl abɛ̈n kuanden yic. Because wɛ̈t ë cɔi kuat abac, wɛ̈t ë cɔi kuat, ë wɛ̈t athiek arëët. Bï meth bï wun wël en ë ŋic, because mïth kuɔ̈k ku lek röt dhuk, thɛɛr kɔ̈k rial, ku lɔ meth le 17 years deet. Ku le wël en le yuɔ̈k, ku le ke ɛn ŋɛk ŋɛk, ka cï raan bï baai. Ka cï raan baai. And I have to, agut cï ɛn deŋ, mïth ë nyan käi aba ke bɛ̈i. Ku reason raan ke mïth ë nyan käi bɛ̈i, abï kuanden bɛ̈n ŋic, ku abï kuɛɛr duɔ̈ɔ̈r kueer abï ke bɛ̈n ŋic. Alɔ kuɛɛr miäk ku le lueel mïth ë nyan dï ke miɔɔc ke. Yen ke täŋdu. Ee koon miäk bï ke ŋic, but cɔk ke ŋic paanden yadë. Yen ke diël aba lueel ka. Nhialic kënë yïn ku mɔ̈ɔ̈c cien thïn. But duɔ̈r rɔt la lueel ɛn an cie raan cie ma cien dɔm adäŋ kë ka ba lueel ëtën. Man cï ŋa mïth bɛ̈i. Lɔ ku lɛ̈k yen yïn yï wun ŋɛk kɔn ku kɔc kɔn ku mïth ku kɔn ku looi ëlë. Tuaanyë, acie tuaanyë luɔi lac aba lɛ̈k yïn. Acï bɛ̈ gut ke bɛ̈ gut ya. Acie bɛ duel ya juëc run. Riko cuk ke cam ku dher cuk ke cam, a tem kɔc ka cie yï däŋ. Ke këdï na lɔ ba lɛ̈k yïn aka. Nhialic kënë wek. DJ, DJ, DJ. Lɔ piɛth. Piny ë cuɔl. Wɔ cï bï nïn tënë wɔ nɔŋ kɔc ŋuan ku ka niɔp ë support bïk dac lɔ baai. Now, kɔc bï bɛ̈n next, këdade, ë leadership, Karatina community. Ë Majur Cuɔl. Bɛ̈ny acie panan. Acï riɛth. Acï Nhialic pïïr. Dhaman acï lɔ. Ɛn ë cɔl Majur Col, Col Bol. Ɣɛn mɛnh Karatina, ku ɣön yen ciɛŋ, ɣɛn monydu ken. Pan cɔl Karatina, aca cieŋ run gäk arëët, almost 20 years. Kë looi tënë kë piɛth arëët, you know, kɔc thii ka kɔɔr buk ke nyuɔ̈th culture. Ku ayok ke welcome Karatina. Raan cï bɛ̈n bara, yïn yok loor, yok lueel welcome to Karatina. Kɔc ke Majak, we cak leec arëët. Ku apanɛdun, mamadun, ku dhiëndun, kɔc cï kënë looi kë piɛth arëët. Të le wok thïn ëmënë, wo lɔ të ɣɔn ë cɔl pɛɛi nyin ënë len, ënë të le piny nɔm thïn. Ënë wo piny nɔm ariŋ. A wo ke wo jiëŋ, wo jël wo ariŋ ke wo cieŋ gumboot. But piny nɔm ariŋ ke cieŋ sport shoes. Ku na riŋ piny nɔm, ka piɛth buk riŋ ke wo ŋic culture da yeda. Buk riŋ ke wo ŋic thoŋ Jiëŋ. Ku buk riŋ ke wek ka ye Jiëŋ ke looi buk ke looi. Yen abï wo piny nɔm dai dööt. Mïth ë cï ke bɛ̈i, abï aa kɔc. Yïn man mïth kë ba lɛ̈k yïn, mïth kë cä ke bɛ̈i, aa kek account du. Invest in them. You know, luɔi kë ye ke kɔɔr. 'Cause kë ye cɔl thukul, ëmɛn na yïn nɛŋ mäth paan Australia tëtï. Ku mäth ku mɛn ayeke dhiɛl luel, ku luel yen acï mïth acï ke lɛɛr të cïn thukul. Ee kë ŋiɛc aluel kë. But mïth kë acä ke bɛ̈i të nɛŋ thukul. 'Cause kë ye cɔl thukul athök nɔm. Thök ke Nairobi University, ke yïn thöŋ wën raan cï thök Melbourne. Alright, thök ke Juba University, yïn thöŋ wën raan cï thök Cairo University. 'Cause thukul ee thukul. Në rin kök yen ke ye cɔlu, aye English cɔl adï school. Ku cɔl guɔ dï ku wei Jiëŋ school. Ee the same athök nɔm. Na raan jël ajam ku le thukul awääc yï thukul Africa yï lë ku ayï lë. Ee raan ë piööcde awääc ke jur. Piööcde awääc ke jur. So mïth kuɔn kë ee good investment. Luɔi ke support. Yen ke, yen ke abï piööc. Ku gumboot kɛn ke wën ke cï ke tääu, abï ke lɛ̈ɛ̈t ëmën. So, cak ŋic thoŋ ë Jiëŋ, 'cause identity du ë thoŋ yïn jam. Ɣɛn ku la ëmënë, ka wɛɛc yiic. Ku thiëc ɛn ye thoŋ ŋö ŋic, ka luɛɛl ɛn ë jam ë thoŋ ë Jiëŋ. Ɛn ë jam ë Dinka. Yen ë mother tongue du, yes, yen ë ke mother tongue diɛ̈. Ku na be ku bɛ lɔ baden ke kawaja bï jam adhie, bï lueel ɛn, ɛn ë cɔl Mark. Ɛn ë mony England. Mother tongue diɛ̈ English. Yeŋö yan thoŋ man ŋɛɛ yan la tɛɛr ke raan cie ku thoŋ diɛ̈ tɔ̈? Piööc ke mïth thoŋ ë Jiëŋ, kɔ̈th thoŋ ë Jiëŋ apiɛth. Alë be mɛn kawaja tim ku lueel ei. Ɣɔn tɔ̈ ɣɔn school yic, ɛn yök nyan cɔl Margarita, yök ɛn ku lueel Majur. Yeŋö yï rin ke Daniel tääu tueŋ arëët? Yeŋö yen yï cɔl Daniel? Go la rin ë kanith. Go le ku naŋ rin aduiku, aduiku. Go lɛn ë cɔl Majur. Go lɛn, aiwa, rin ke ke ka cï cuɔl. Rin ke Daniel aɣer. So, mɛnhdu, piööcë rin ke. Ago rin ke ŋic cï mɛn wën cïn e looi ke piɛth arëët mɔ̈ɔ̈th thïn. You know, so wok wo tëër culture. Kɔc tɔ̈ tëtï, akɔɔr ke raan ke ben ke, bï ya kawac riɛl. Ku wo kɔc tɔ̈ tënë, alueel raan ayadäŋ bï ya kawac riɛl. Ku yeŋa bï ya Jiëŋ? Thiëc rɔt da, yeŋa bï ya Jiëŋ, Jiëŋ yeŋa? Yeŋa bï ya Jiëŋ? Na jɔku lueel man wo la ril tɛɛr kawac, ku wo tëër cieŋ kawac, wo kɔɔr buk ya kawɛɛc. Yeŋa bï ya Jiëŋ ëlë? Kɛ̈ɛ̈cku tëda ke wo ye Jiëŋ. Na ye piööc, ke wo piööc ayadäŋ, kɔ̈th piööc cie yï rɛɛc, ba piööc kï ye Jiëŋ. Kɔ̈th cï raan lë bï yɔ̈ɔ̈k man acï lecturer dï kë yöök yïn, ku lueel yïn ë lɔ bï, yïn cie kawac. Kɔ̈th thukul acï ya tök. So piööc kï mïth, mïth kë manë, ee kë piɛth arëët ca looi. Nyan ë ma, aa riɛɛr ëkööl lɔn, ku luɛɛl yïn ë, adhiëth ke tëtï ba la bï ya kawɛɛc. Bɛ̈i ke tënë. An jël ënɔɔnë ka wan kɔc thii cït ke ke baai. Ake bï ke ke pen ë diäk ke run wan. So ë dɛŋ luɔi. Ë lon dɛŋ luɔi, ë kɔc kɔ̈k piööcë kek aya dɛŋ account de yen nyan ë ma. Alɔ kɔc ke ya diktor, mia bï ŋɛ ya PhD holder, bï ŋɛ ya engineer. Ka cie an bï ke kony, ë mama den. So kɔc kuɔn ka investment du. Na leke kɔc mia ke ya bek, ka bï kɔn kɔc wëndu, ku bï ke jɔ lɔ be. So do your best. So ku kë nhiaar ë kë cien, cie wok lɔ̈k looi ke wek Karatina. Karatina cakë tïŋ wën kɔc ke cï cök bɛ̈i ëbën tënë, aa jur wääc. Na jɔ ya köl wën aca tïŋ wën, wën en kɔc accent awääc. thoŋda wäc, wo në ŋic Bor, wo në ŋic, you know, wo Jiëëŋ ëbën, ku ja jur kɔ̈k cie jam thoŋ Jiëëŋ. But Karatina cï wo tääu lany, wo panda. So mïthkuɔn ku ye ke bɛ̈i Karatina nia, ka bï tɔ̈ in that line. Abï a kɔc ke köl ciëën. So, kɔc kääc akɔ̈u tënë, yen ë maktamdiɛ̈. Bänydan acï röt koor ku adït. Adït arëët. Kɔc thii guöt ke man wään yïn ke mukthul keek. Ɣöndu. 'Cause paan ë West, meth ë ya kënë akuma, ku man ku wun. Cïn wël ënë. But man cie kek bɛ̈n ë paandan ë ka cï wëë teem, ka bï ya bɛ̈n Karatina. Wo bï ya ril. Ayuku ke tik cääric ke lɔ të cien ë Jiëëŋ ke lɔ thïn, ke lueel yïn bä tën, tëk alë. Yen ë të cieŋ ku yen. So tënë, wo cïn mɛnh ë man ë ŋa, ku mɛnh ë wun, ai mïth ke South Sudanese ke tɔ̈u tën. Apiŋ mɛnh du miäk lueel ka cï yup thar ë ŋɛ, du jam. Wo tɔ̈ piööcic. 'Cause kɔckë, ke ka kɔc kɔɔr ku bïk ya köl kɔc ke köl ciëën, 'cause paan ayen ë kɔc dui. Ku wo cie dui kë bï mɛnh ë kë cï wuɔ̈ɔ̈c. Ku na ye mɛnh rɛ̈ɛ̈r apiɛth ka cïn raan dɛn dui yen tɔ̈. So kënë ë rɔt looi baai tën. Ku acie mɛnh mïthku ke pɛ̈i ke cï ke bɛ̈i Africa cï gɛ̈m. So ë luɔi yen atɔ̈ kɔc gɛ̈k thïn ë dɔɔc ke, aa col rëët, ku ruu ku rëët ë luɔi. So we cak leec, we South Sudanese, thank you. Kënë yen ë ke sak. All right, aluel, acï we päl. Thank you. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kɔc ka cï kɔc päl, ku ɛn cï bï jam. Ë töŋ tɔ̈ maktab Majur Cuɔl, ya kaar ba lueel. Ë kë tɔ̈ maktab ya kaar ba lueel, athiɛɛn Nhialic pïïr. Adek mïth ke cuk ke kɔ̈c scholarship, mïth kadhorou. Ye ruɔ̈n kënë yic. Ake gɛ̈t Dim Makanini Academy. Ake cuk lɛ̈u Majur aköl wään looi clearance. Ka dek mïth cï ke wo agär clearance form den thok. Ku cï mɛnhdu ku cï gär 10,000 ye wërëŋ thok gäm ɣɛn, ɛn ka le rin. Akënë kaar ba lueel aya. Acïn wën gɛm. Ɣɛn aca jɔl a bɛ̈n wun du miäk, ke raan education, ku jam Majur Cuɔl ke bɛ̈nyda. Ai, wa ke wëth aba ja pɔ̈l. Wa ke na tɔ̈ ya. Ku wërë ka akaar ke gäm ke ɛn. Result slip ken, ɛn abï ke diëë thukul yic. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Result slip ken aba ke diëë ɛn thukul yic. Akë cä bï jɔ bɛ looi, ë thukul bï ke lɔ thïn kënë, ɛn acie bï bɛ looi choose, të le ke cɔl nhiaar. Akënë ayïn ya. Thukul bï mɛnh bï lɔ thïn, ku cï ye cɔl nhiaar thïn, ku ca gam. Ku luel ke kɔc kuɔ bä kuɔny ku wek en, bä lɛɛr ke thukul yic, ke wo lääu. Wo ye ke ye cɔl lɛ luɔi, ba lɛ kït acie luɔi la wai mïth kua ka piööc keek. Ɛn kɔc tɛ̈n ke wun kuɔ ku jɔl. Ɛn kɔc nyɔk de kuek. Go rin cïn cɔl Majak, Majak Thiek Thiëŋ Bol. An mɔny abe paan Alëu. Aciɛth apuɔth ba bɛ jam. So, ka lɛɛc yïn ajiëëm yïn wun, en ka bï bɛ lueel. Ɣɔn bï Majak tuɔɔc ɣet, wo cï bɛ lɔ Nakuru. Alɔku Nakuru, cän nɔŋ ye Col Mɔɔŋ lueel ŋɛɛ wïc atim kënë bï en. Kë jɔt rëër rɔt Australia ben bɛ̈n Africa, acïn cï bɛ tɔ̈u. Wala wo Nakuru gën, alɔku nyucku piny, akën bɛ lɔ tɔ̈ të ye wo ye nhiaar thïn. So, yen cïn Majak bɛ lɔ baai të nɔŋ kuek, ku jɔ kɔc kë kuat. So, maybe, tëde kë ɣɔn ë kënë guiir, ke yen bï ya tän de kën. So, maybe nɔŋ kë piɛth dan tɔ̈u cï man ye kööl, cï man cïn ye leec tiŋdan. Tëde yen kë cï kën bɛ ja wäc, ye dhaman kën. So, yïn man atim, alɛɛc duɔn mɔ̈ɔ̈r tueŋ ya. So, yen kë lëu ba lɛ̈k yïn kan kën. Ɛn acie jam wën juëc. So, alɔ kɔc dhiën cïn kɔc aa dhiëëth ka tem yen adï paandu wɛ̈th yiic. So, ku jɔ kuek bɛ bɛ̈n, ku raan cï dhiëëu, ku jɔ Majak bɛ lɔ. So, atɔ̈u ya, kɔc cï yic bɛ̈n. So, köön kën, ee yïn ka rin, because riɛndu aca rɔt gam cän bä luui, thok yïn rin, Majak yen rin paandu. Because a gɛm rɔt ku pɛ̈n yïn ke gɛɛk, yen abï rɔt luööi ku ŋa, ku luui ke kɔc kë yen rin. Kuek man thiɔ̈k, ka kuɔn ke Junub acie ke ŋɔ̈ɔ̈th. Lëbï cïk cï cuɔɔk nɔm ye köön, amiäk rɔt. Wok rëër baai. So, cïn kë kony raan kën. Lakin të duɔ̈n tïc, ku cï raan rɔt gam, ke raan alui kɔc ke. So, kënë miäk ba la lɛ̈k Majak. So, ɛn am kɔc tɛ̈n atem. Alë ke cie dïn dïn. Këdäŋ anhiaar ani. Okay. Ayen, wek kɔc Nhialic, wek cä ke leec. Wek kɔc ëbɛ̈n. Kë bän ë gɔl an cï rin cï bï guɔ lueel. Kë bɛ̈ɛ̈i ɛn ëtënë kë cɔl alɛɛc, ku lɛɛc ba gɔl ë ŋa? Lɛɛc diɛ̈ aa gɔl ë Nhialic. Nhialic ŋa ca leec? Ku ya Nhialic leec, kɔc ë thou acïn kë ye ke looi cït ë käk, acïn raan cï kɔn thou ku le bɛ̈n. Ee kënë ke ye wo Nhialic leec, cän cï raan ca döt ë thaa cït kënë, ago kɔc aa tɔ̈u ëtök, ku bï kɔc Nhialic leec ke man nïïm. Kënë raan ë leec tueŋ. Ku raan le bɛ̈n ke cï raan cï din ë kanitha tääu wën. Ade din ye lueel, jɔl wo liec Wä Nhialic ë yïn luak raan ë piny nɔm. Gam këda. Ë din ëmënë, cän wek muɔ̈th. Raan ëbën akɔɔr bï Nhialic liec. Arac jɔ lueel cï Nhialic cɔl ka ku yic bï ka ku tïŋ yic. Ke kënë ke yic ciɛɛŋ ŋa? Din ë rou. Athiɛɛc cï miaac acie ye tëtën awɔ paannhial. Awïc arë. Din ë diäk. Yïn thiëëc Nhialic ye wo piŋ në luɔɔt, ye wo loor du cäŋ de wëi. Yïn ya lɔ̈ŋ Nhialic de paannhial, bu rëër wo yïn athɛɛr Kërtho. Bɛ̈ny Yecu cä wo piŋ ë du bɛ̈ny. Yen wo kë cu ye lëu, ku yen wo nïïm de gam wo ye piɔ̈ɔ̈thda, du wo pɛ̈l gamda, Wäda, thai wo kamäär, wo loor wo kuc piɔ̈ɔ̈th kuany, ku cïn piɔ̈ɔ̈th jɔŋ la jik abï rëër ke wo, ku Kërtho mɛn ɣɔn cï thou guum abï wëi wo luääk bei. Kään ë piɔ̈u ku acïn du wäär kuny wook në kööl bɔ̈ tueŋ, ja kɔc rin. Kueer de luaŋde adë, ku acïn raan bï wëi ke luɔ̈k yetök ke rɛ̈ɛ̈r në piny nɔm. Jɔk athiëëi wo piny bï wo lööm. Jɔ kɔc rin. Kë ya lueel wek kɔc kuɔ, kë ya në käkë, jakë tiitde, ja bɛ̈ɛ̈c alueel tökde. Kë ya në käkë lueel wek kɔc kuɔ, raan bï nɔ pïïr ku ka cï raan kuc kë cakë, raan bï nɔ pïïr ku acï raan kuc kë dhiëthë, raan bï nɔ pïïr ku acï raan kuc kë mökë. Akuc käkë, ke yïn cie raan. Ee kënë, yen aya Nhialic kɔn leec. Alɛɛcdun, wek kɔc ëbɛ̈n, kë ya yï thiëër raan cï cööt, ee bï kɔc bɛ̈n cï man cï we bɛ̈n, we cï röt gam. An, ë kɔc tïŋ ke lɔɔr yïn guɔ lɔ bïk jäl, ku lek dhuk. Ee kënë athiɛɛi ë paan wën kääc. Kë ba lɛ̈k week, kɔc juëc aa jam wën. Ku kɔc rɔŋ ë Deŋ de Kuir aye dhiëth thiëër. Kɔc ka cäk bï bɛ kueen cän thaar aliu, ku raan ja bɛ lɔ bɛ̈n ka rɔŋ number 2, aya luɛɛl aa cuɔ̈ɔ̈th, yen man yï Atem. Aluɛɛl aa cuɔ̈ɔ̈th ë ŋeer tiŋ cï dhiëth, arëët ake ye Nhialic ye kɔc bɛ nyaai, yen ka tɔ̈u ke man, ke yï Atem, ku Majaku, ku mama luɛɛl ade kɔc ke juëc. Yen ayeku tääu kɔ̈k kɔ̈k arɔk cök, cän rɔk ade kɔc juëc ke. Ale bɛ̈n ye thaar ku cï Nhialic kɔc maan nïïm, ë kërë paan ë Gäräŋ de Atem, ka ya nhiaar. Yen atɔ̈u käŋ ke rɔ wiic. Ë mïth tɔ̈u tënë, an, wël en ë den. Cän an, wɛɛn den col ke apïïr. Akënë an, tɔ̈u ya wël en ë den. Ë kë tuuc. Yen kë number 2, an, wën kënë den. Ku yɔŋ an, a wën kënë den. Majak Gaar yen acï bɛ tɔ̈u ke en wä number 2. Cän yɔŋ yen a wä, yen acä bɛ kuɛɛn. Ku tiŋ, a lɔ̈ŋ ɣɔn ke ya tɔ̈u thukul, ku acïn kööl ɣɔn cä dhiëëth bɛ lɔ cï wëukiɛ̈n ke thukul kën ke röt bɛ lëu. Ayan Majak yöök ke ye wä dhaadu. Ala bɛ̈n wek kɔc wɔ ka lɛɛc bï dït alɛɛc de mama. Mama Pandit. Ëmɛn aa tïŋ jur cɔɔl diöör ke dɔny ŋueny ku raa ye këdu lɔ gɔl ku buk lueel moor ë kënë, acä piŋ. Ke ka cïn yï nyin yɔ̈ɔ̈k. Adhiëu acïn kë thiin ye mama ë bɛ jäny yen thïn ke Nhialic ke yïn, ku raan tɔ̈u ayadäŋ ke yïn, ke Nhialic ke yïn ayadäŋ. Wek kɔc kɔ̈k piɛth bï këdäŋ abaat kë yen kë cï rɔt looi, cän yen mama Pandit ɣɔn ye le tïŋ në Majak rɔt looi, acïn të cï rɔt guiɛɛr thïn. ke Nhialic ke kɔc, ë kɔc tiit. Akut man ë wek tïŋ Atum Deŋ Col, ke kën thiök atïr, kë cï kadhiën jɔ luɔ̈ŋ. Akëdë, diäk ë diɛɛr arëët. Man aa thiëc ka yöŋ tiit mɛnh, ku ke yï wën tök weŋ, ye ŋa lueel en man ë Nhialic näk wën tök? Ma ye, ma ya bï ye ya tök. Akën diäk ë diɛɛr, ku wɔ ya lɛ̈k week. Tiɛɛr, yen ke kë yïn Nhialic kɔc, ku ŋɔ̈ɔ̈th, ku yek bɛ̈n ëdï? Yen man ë daai dïït aa ke tïŋ ka tɔ̈u ke tiit Yecu. Ku Yecu ka dhiëëth ë kuc, but ee kë cɔl gäm acï ke gam. Luel akënë abï bɛ̈n rian, ke ka rek aluäkï. Ku akënë yak kë cɔl gäm, ku ŋɔ̈ɔ̈th yak ca tɔ̈u kakun yiic. So bɛ̈n cï wo bɛ̈n ëtënë, ee kän athiɛɛi. Ku ke wo miɛt piɔ̈u ke wo ye family raan tem na lɛ̈u. Wën ku wo deŋ thaar, ee kën cï ku bɛ̈n tueŋ ëbën, ke wo ye kɔc paan Atem, ku ye wo kɔc paan Alëu, ku ye wo kɔc paan Atem ku cän wo juëc, ku kɔc paan Akuëi. Kë raan wën, ee ka kën rɔt bɛ looi thaar acï lɔ. Wo mit piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku Nhialic yen ke kë riëëc juëc. Ë thaar, acie wo ke lɔ yen wo pɛ̈i. Ee Nhialic yen ë luui ye wook. Mïth ke Majak ku cïk lɔ bɛ̈n, cï Majur cï wɔ lueel wën. Ee investment den. Can yen ku investment raan wek kɔc kuɔ, acïn ye dɔ yök thïn. Kë cï kën kawac, kë kën cï raan kɔn cak, ŋic we yen yɔ̈r raan arilic, ku acïn kën kawac looi. Arilic. Akënë, ku cï raan mïth ke lɔ dhuɔ̈k ke ke piɛth. Kë ya lɔ̈ŋ wään aya lueel ë kärä arëk ke jɔ bɛ̈n ëdï, an kɔn jam Majak cän, jam, jam lɔ mɛnh walë. Jɔl a mïth cak ke dhiëëth tëtï, jɔl wek a cï toŋ ke ke yom ye ke dhiëëth këdäŋ ë jïth, ku raan miäk ku cie kën ke cam ka lɔ riääk. Jɔl lueel akënë, adeŋ Nhialic jɔk ë bɛ̈ny man ë mïthkë, ke ka rɛ̈k apiɛth arëët. Go lɔ ku le Nhialic lueel ka cï bɛ̈n. Kë yan ke lueel wek kɔc kuɔ, aye meth jɔ tök akuc wël en, akuc koor, akuc nɛ̈ɛ̈r, akuc thoŋden. Ke yak lueel cie tuɔŋ yo. Bï jɔ tɔ̈u tënou, ye tënou tɔ̈u en thïn. Acï raan mɛnh lɔ bɛ̈ny ka cï yiën kɔc, ke kän athiɛɛi, wo ye wo Nhialic leec. Kueer wu acïn ca leec. Ade kë ca lueel wun ku akën ë bɔ̈ nɔm. Jɔ lueel yen an jɔ ca tek. Awën jɔ lueel yïn jɔ ayök yï tek. Ana askere kaki aya ke riëu. So ana jam jam mɔny jiɛc. Wën bɛ̈ɛ̈r, aluɛɛl ba kɔc yök dhadu ke cï pɔ̈k. Ɛn abɔ̈ piny de Juba, ɛn ë tɔ̈ Nakuru. Tuŋ yen ba lueel, aba lueel ku aba lɛ̈k ke raan ëbën. Ku ke töŋ ya bï ke luɛɛl de an mat thïn. Diäär thii, ku röt thii, dupa da ëbën, wo kɔɔr bï ku tök nyaai töŋ ye riëëu thɛɛr. Ku yen ka tɔ̈u baŋ tï. Ɣɔn thɛɛr, kɔc ke cï ke thäär laar. Piɛŋ ka piɛth. Ba tik acï moc aa laar thar, ku moc acï tik aa laar thar. Ku ka tɔ̈ kënë ke diäär thii ke. Të tɔ̈u en thïn, ee të bï man Atem thïn. So akɔɔr bï ŋö looi, akɔɔr bï ku röt piɔ̈ɔ̈c. Alɔŋ ka ye ke jak Jiëëŋ yic, ku alɔŋ ka cï ke jak. Wɛ̈t cï raan cie baat min wën ajak, ku ye kɔc riɔ̈ɔ̈c, can bï lueel, ku buk röt wɛ̈ɛ̈t ëdë, këde rɛɛnden, aa wek shabab. Wën bɛ̈ɛ̈n Karatina, wek cak leec. Nakuru, ee kë ɣɔn ë cɔl Sodom ku Gomora. Cï wo yï leec. Ku dï lueel acï leec, you turn ba bɛ lɔ wɛl piny, no. Cɔl raan piɛth, ɣet thök de pïïrdu. Märkï awek cak leec. Acï tɔ̈ kenë märkuɔ, because acïn tiŋ thiin marɔ̈ɔ̈de bɛ piŋ. Liu. Na lueel ke lueel yök ŋic. Yen raan col rɛɛc, yen ka cï cä cï daap në man thiɔ̈kë. Cie Nhialicdu. So Mariar Acol akɔɔr bä ke ya leec. Wek cak leec, thank you Atem. A piny ŋoot ke tɔ̈, ke dï ca wël ka juëc. Nhialic abï a tɔ̈ kenë wek. Aye na, wo je my brother, acuk le. Thök, acï lueel ke lɔ̈ŋ, lakin acï bï a lɔ̈ŋ. Ë thönydan acïn cop thïn. Ë man cïn cop thïn, aa lueel wën bï tëë. Aca tïŋ acï ciëën tek. Kɔc cï nyuc ëtënë ke ka ye kanitha. An, aŋic lec rïtda, ku jɔ ya abun Kanol, bishop. Ë man yen kë cï raan ben ë tɛɛm wei, kek abï jam. Yen ke kë kaar ba lueel, ee raan ë ka tɔ̈ idara nɔm, ku ɣɛn abï kɔc cï abak ja cɔɔl. Ku kë bishop cï lɔ bï. We cak mɔ̈ɔ̈th kɔc dït ke ka ke Nhialic, ku jɔ kɔc cï guëër ëbën, we cak mɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yen en cɔl an, cï cɔɔl ë biäk de kanitha, but an, bï tëdï lueel të cïn ë thiaak thïn, an, cï thiaak duken. An, tiŋ Nyarwɛŋ Look, yen ke të diäkä. An cï piɔ̈u miɛt. Cän cä bun cï wo cɔɔl ye purtha thiin, bï ŋɛk thiindɛn tɔ̈ kën yen lueel. Adhiëu, adhiëu aba leec arëët. Ë täŋ piɛth cï tak, bï mïthke bï ke la dhuɔ̈k Apirika, të tɔ̈u kɔcken thïn, yen ke kuat ëbën ëkën. Yïn kuan paandu aca bɛ̈n yök, ku jɔ ya paandun, ku ruɛi kedhie. Ke ke rɛ̈ɛ̈r thïn, ee ruääi ëbën ëkën. Ee kë tï aya tïŋ, ee täŋ piɛth. Ku nhiaar bï mïthku bï ke kɔcken ŋic. So, alɛɛc në yïn, yïn adhiëu. Kë thiin ba dhiɛl në biäk de diäär thii, ɣɛn an, Mother Union, alë ba jam. Kë thiin kaar ba dhiɛl, akɔɔr buku daai kë cï adhiëu looi, wek kɔc tɔ̈u aɣeer, ku jɔ ya kɔc tɔ̈u Apirika tïn. So, akɔɔr buku cieŋda, buku muk nyin, ku buku mïthkuɔ buk ke piɔ̈ɔ̈c. Ago Jiëëŋ, ago dhuk të thɛɛrde. Thɛɛr wään tɔ̈ wok aroor yï tɔ puɔth ayï tïn, tɔ puɔth abï ku jɔ daai tiŋ Jiëëŋ. Na woi, ke mony tɔ puɔth ayï jam, ee lël bäŋdï ku bäŋde tiŋ de Jiëëŋ. Cän aye tïŋ tiŋ Jiëëŋ, yen ke atɔ̈ ke dai nɔm arëët. Ku tiŋ tɔ puɔth, na bï moc rel tëtï, ke ke rel tör, abï bɛ̈n ke lɛth. So, ë cieŋ tï yen ke cieŋdan tɔ̈u South Sudan. So, akɔɔr buku bɛ̈ɛ̈i kuɔ, buku kek aa riëëu. Bï raan bï paande aa riëëu. Yen ka bïn ë thiɛɛk. Yïn cie yic la thiɛɛk, bï yïn yic thiɛɛk paandu. Ɣɛn, ɣɛn cï bï ɣet arëët, ku wɛ̈t raan nhiaar ba rɔm week, wän määth wën cï jam ëtënë, ama ye mɛnhdï, aya leec arëët ku bɛ leec. Acän bï cieŋ de Jiëëŋ bï dhuɔ̈k tëde, buku ya Jiëëŋ, ke cieŋ de Jiëëŋ akɔɔr bï dhuɔ̈k tëde, bï kɔc röt aa theek, an, bï kɔc tɛ̈ rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan bï jam ee deputy dië, Rebecca Agɔŋ Awiën, yen ka bï bɛ̈n, ku na cï bɛ̈n, ke Kanol Mary Abuŋ Atem abï bɛ̈n, ku na cï bɛ̈n, ke bishop yen ka bï ja bɛ̈n, bï luɔida ja bɛ̈n guur wɛ̈ɛ̈tde, ku jɔ a lɔ̈ŋ ëbɛ̈n. Fa Rebecca, yïn bï bɛ̈n, ku na ca bɛ̈n, ke yïn bï Mary dït aba cɔɔl, ɣɛn abï la. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, ku wɔ cï Nhialic de paannhial cuk bä lec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Kë cɔl awäc, awäc acï lueel arëët. Ku man cïn e lueel arëët, acï kamanda bɛ̈n ke aköl cï dïïr, ke en ke cïn ë thaak lɔ. Ku kë piɛth cït kënë, kë piɛth cït kënë ayek looi aköl, ago athiɛɛi gam. Ke dɔɔc këmanë, abä athiɛɛi la lueel wuur. Ku ye kënë ŋa? Ee kënë gääu, ku ka cïn kë cï ke kɔŋ döŋ wei. Fa yen, pälkë ke ya wäc, ku pälkë ke ye kaman. Ee kaman acïn të luui yen, acïn këdan ka tïn ai guɔ ɣet abï ɣet ë thaak. Na ye thaak diɛ̈, ka cath dhöl en. Ku manë acï ɣet ë thaak, ku acïn të luui yen. Aya lɛc ka bï wɛ̈t thïn, kuc ba jɔ kɔŋ leec man dot, wek röt piɛŋ piny, ku ka cï ɣaac tök ke rou, ɛn ë ya buth, ku luɛɛl kënë nyin de paande de Bor. Kööl aca lueel, yïn ca lec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik. Muɔ̈k wek cin thïn. Ɛn alëu ba tɔ̈ ɛn raan ë kanitha, ku ka cie ba bɛ thök ke rou alueel. Muɔ̈k wek cin thïn, Nhialic kënë week. Paa kë tɔ̈ wɔ thïn ë ye köölë, ee kë cɔl alɛɛc, ee alɛɛc, anhiaar bï ya bï lueel ke alɛɛc. Lɛɛc acï raan lueel ëbɛ̈n, ku ka naŋ kɛ̈n cï Jiëëŋ lueel, ku lueel ë kuëë thiik awär thou. Alueel kuëë thiik awär thou. Na ca kuëë thiik yïn moc, ke ka wär thou. Ku na ca nyiɛɛi thiik yïn moc, ke ber aduööc ca nhial. Fa man Atïm, cï man piööc. Na në kën man piööc, ee cïn lɔ naŋ group thiëër tɔ̈ America, group ye nɔm riöök, ku ka kën la gam. Thawan tök ë tënë, ake nyïïr piɛth, ake wan wɔɔk paan cɔl Katina tën. Yen ke jiël ke thïn, kën agɔ̈u. Fa piɔ̈u nɔn jat kë tën en ka cäk la, yen ka cä la muc cök man, ë cäk agɔ̈u aa lɔ bï mïth bɛ̈i adë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jëk. Kɔɔr bä paandu bä cööt piny. Na cï tik jɔ leec ë wëët bɛ̈ɛ̈i apiɛth ëya, ee ye nɔm jɔ köör nɔ̈k, ku jɔ ciɛk ë nɔm piɛth, yɛn cï man wɛ̈ɛ̈t. Luɔi cä looi, ee luɔi piɛth lɔ yum. Ke mïth ke nhiaŋ, abï kuanden nyic, abï kɔc ke nyic ëbɛ̈n. Acï ke tïŋ man ke kɔc nyuc acie ka wɛɛc yïn, aye kɔc col. Ë luɔi akɔɔr bïn cin muɔ̈th thïn, ba tɔ piɛth acït kënë, ba ba looi, ben yïn leec. Nhialic kënë yïn, ba luɔi piɛth ba looi. Jɔŋ na mäth Adam agut thɔn diëëk ë panda kuek anäk. Cï rɔt kɔc cï mat ë kat. Ke rin ke Nhialic. Ke na ye ke piɛth looi ke bï yiën week, wa ya nu cï wook. We bï ya nu cï wook. Kë dak ayeku looi acie nyuäth ku ke piath. Yen rin ke Nhialic në ye köölë. Apiɛth. Abäk ë nual bei. Na ye tiŋ ke ye paan, ke yïn ë thiaak, ke yï bï kɔc kony. Ke yï bï kɔc kony. Ku na ye ba bɛ̈n ku ba ya niɛp niɛp, ke yïn cï thiëëc. Ke yïn cï thiëëc. Lakin kë ye cɔn tik, aye ŋic raan ëbɛ̈n në këpiɛth ca looi. Yen an bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. Aba jɔ guurë. Abï wa jɔ guurë. Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Lɛɛc ka dhuk yïn ë man thɛɛi yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r käŋ dhiac käku. Yïn ka nɔŋ kääc de piɔ̈u, yïn ka nɔŋ riɛɛr, yïn ka nɔŋ cieŋ piɛth, yïn ka kɔc ku kony. Yïn ka yen kɔc dhiëëth, ku yïn ka ye kɔc pïïr. Këpiɛth ëbɛ̈n aye taak në yïn, yïn Nhialic. Yïn ca leec në nuɔɔmdu ku në Jɔŋdït lɔ jik, në paan ë Majaŋ de Gäräŋ de Atem, yïn Bɛ̈nydït. Cakë kony piny de Australia, ku ka cïkë tak bïk mïthken bï ke bɛ̈i piny de Africa. Në ye köölë në Karatina, yïn caal Yecu Kërtho Mathia, ba ke mïth thiikë, ku manden, ku wanden man cï döŋ ciëën, ku konëden man bï rëër ke ke, jɔl a wälɛ̈nken, ku kɔc kedhie kɔc ke ruääi, raan ë bï kuɔny keek. Kony keek Bɛ̈nydït Yecu Kërtho në nhiamdu nhial, nhial liir de Africa cï ke bɛ̈n thïn, ku piööc bï ke lööm, mïth bï ke lööm, cieŋdu ëbɛ̈n, kony keek Nhialic, ku kë bï keek tɔ bï ke lööm, ku man ë piɔ̈ndu. Ye kueer ë ŋɛk Mɛ̈ɛ̈ric, buk thok në bɛ̈ɛ̈i kuɔ yic bï dɛ, bɛ̈n ke tɛ̈c ku piɔl. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Wädɛn tɔ̈ nhial. Wädɛn tɔ̈ nhial, rin kuɔ bï lɛɛr yök, cä cöŋdu tɔ̈ bɔ̈, Man Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ wën wedhie athɛɛr. Amen.